Дьокуускайга сарсыарда уон час. В эфире Радио Саха, Саха Радиота. Регистрационный номер ЭЛТУ 140268 от 5 апреля 2012 года. Зарегистрировано Управлением Федеральной службы по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций по Республике Саха, Якутия. Передача предназначена для слушателей старше 6 лет. Сааскытыйы радиошоу! Өссө төгүл үтүө сырдынан күндү радионун истээччилэр уонна күөх экраны көрөөччүлэр бу билимиттэн саҕалаан биһиги быһа эфиргэ эһиэхэ телевидениеҕа уонна радиоҕа үлэлиэхпит. Дьара күндү истээччилэрбит ол курдук бүгүн муус устар маҥнайгы күнэ көр күлүү дьээбэ хообо күнэ уонна бүгүн дьэ биһиги бу студиябытыгар бүгүн сааскытыйыы диэн радио-шоу сарсыарда эттиттэн бу уон чааска диэри буолла уонна салгыы билигин 12 чааска диэри радионан телевизорынан барытынан эмиэ биһиги баар буолуохпут онон дьэ бүгүҥҥү күҥҥүтүн үрдээх үчүгдээх алаап буолуохтаахыт бүгүн дьэ эрдэ үчүгдүк дьээбэлэһэн оонньоон көрүлээн бу күнү атаарабыт доҕоттор Ол курдук биһиги студияҕа соҕотох буолбатахпыт. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы олороллор Киэһэлик диэн Инстаграм сериал кыттыылаахтара, хайааччылара Аял Мотоко Привет! уонна Айина Татаринова уонна биһиэхэ Ньургустан Тиийэн кэллэ. Эмискэ дьэ. Үтүө сарсыарданнан көрү күлүүнү, ото олоххут аргыһа оҥостон илдьэ сылдьар биһиги күндү истээччилэрбит күҥҥүт төһө саҕаланна? Күммүт наһаа хаална. Сарда бэҕэһээ киэһэни быһа үс күнү быһа кыбыгыннаан бүтэн баран дьиэ кэлэн хассарда бүтэрэн бүтэр. Хассарда бастакынан миигин таксистар хаалар дии. Такси Максим эрийдэ онно. К вам Реклама барда бу. К вам подъехал мотоцикл. Бу соҕал Реально мотоцикл кэллилэр. Мен хандрым лик сыйдёни. А? Иню. Мотоцикл да. Мотоцикл Рено белый. Инетлер да. Ана хадыр аяк секүн. Ага. Неплохая попытка. Аяк секүн дегер куорат истин о Москванан зайын хербин халатым да. Миэхэ наһаа үчүгэй уоҕа бэҕэһээ наһаа хойут утуйбутум ол иһин сарсыарда кыратык эрэйдэнэн турдум но билигин наһаа үчүгэй буолан олоробун Хэргэхсийдим. Хэргэхсийдим үчүгэй. Дьэр оннотон Айна Ньургустан тоҕулунаахы хайдаҕай? Били шүй наһаа шүй мин эмиэ кырдык утуйа хаалбыт. Аялтан кырдык мөҕүлэһэстим. Ай, мин эмиэ хуйтан айсыбытым бу. Ата киһи дэһэ шуткалааччы дейда. Тоққа саха көөгүм шүйдан кырдым, оны утуйан хайаан бараммын чугаҥа. Арба барыгытын күндү көрөөччүлэргэ хайа хайа маннык доробларын да диэн Саас дьиҥнээхтии оттон кэлбитинэн диэхпинэ тымныы байбыта дьэ халамычча ничего доҕоттортон дьиҥнээх оттон бу сааскы ыйынан муус устар маҥнайгы күнүнэн көр-күлүү күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибит киэһэликтэр ааттарыттан онон ура! Оны сразу киэһэликтэр урут хаанар ырылаах этибит дьиҥэр бэлэмнэммэккэ кэлбитэ бу эмискэ Буолун экспромтом. Мультик этэй Ой. Киэһэ кимнээх Чэрэ чэрэ Киэһэ кимнээх тиллэллэр? Киэһэликтэр! Киэһэ кимнээх киэбирэллэр? Киэһэликтэр! Киэһэни кимнээх киэргэтэллэр? Киэһэликтэр! Ой, прости, Потом ойгут курдук те. А, ну-ка, брази. Онтон ити киэһэлик диэн наһаа үчүгэй эһиги инста роликтаргытын дьон сэргэ олус хэргээн көрөр. Уопсайынан бу маннык идеята импакта хайдах кэлэр бэйэҕит олоххутугар буолбут түгэннэр дуу хайдах дуу? Отун Тон араас диэби курдук атаак дьиҥэр отон дьон олоҕун тоһин бир туораттан көрө сылдьабыт онон киһи каратык омуннаан күүркэтэн биэрдэ даҕаны уже бэйэтэ билэйтэргэ дылы идея серия буолан тахсар онон аһар онну күлүгэр төбөнү сынньа олорбоппут оттон баары көрөрбүтүн диэби курдук аха Түргэн түргэн соҕус тэттик миниатюралар диэби курдук. Тон бэйэбит толохпутуттан буолбатар атыны хим бир дьон кэпсиириммит да ону омуннаан хим бир омуннуут диэби курдук Онтон олоххутугар хайдаххытый бэйэҕит? Ити сериал где көстөр курдук. Мин көтөмө эдем да Чача эти бахс бахс хайдах киһинэн Мин булааны киһи барытын хааныр кыыстааны. Атака Ата көшенлік бота. Чүй байын мин. Сымыялы Онну онну киһи ата жуаттан курдук. Толяны хэрэн эрэй. Урут аялы хэрэн эрэй. Или оны кинилерде. Аялы кэһэтен берейин. Бигин онну ханна да киһини тырытынар баттар. Толяны хэрэн эрэ, Толяны хордугун. Эйин Толик Кириллине тебит. Аха. Онтон эйиэхэ хайдах маннык дьон мотокуо диэн ыҥыраллар да эйигин? Билбэт дьон эбэтэр Билбэт дьоннор аха мотокуо диэн ыҥыраллар. Антон билэр дьоннор бар Матрена Егоровна. Учуталгын дии. Je suis Матрена Егоровна. Мантыгайгыт нам улуугар тутаах учуутал, оторотон нам улууһун бочуоттаах гражданина да буолуо Онон бырастыы гынан диэби көрдө. Ото бары бэйэ-бэйэҕит тус-туспа идэлээх дьон буоллаххыт дии. Абсолютно бары олох этэргэ дылы учууталтан хаҥалаан почти тыа хаһайсыбытыгар тиийэ диэбит. Ото олох араас эйгэлээх, араас саастаах дьоннорбут, хорохторбут олох оҕолор, хорохторбут уже билет эргэ дылы онтон аха отон сөп буолан эрэлэр уже билет Бэбинетим балаачатын уже сыл хону кин диэби курдук аха сиспетин ылдьар буолан эрэр. Оннук курдук. Онтон инник араас интэриэстээх дьон хантан бары маннык түмсэн үчүгэй айар холбоһук. Ото бу диэн аһаҕастык эттэххэ зодиак диэн кулу. Онья Ото бары ханан эрэ киминэн эрэ урут ким эрэ кимниин доҕордоһо ото в смысле маннык билсэ сылдьыбыттар онтон ол киһи ол билэр киһитин билэр киһитэ диэн хадер алҕастык. Онно аял дьонун үрдүк чувствуйдуур, көрөр. Холобура, онтон ман хим бир Инстаграмҥа бу холобура Инстаграм через Айына ыллаар ыллыырын көрөммүт, Ньургустан саха кыбыҥҥа шөбөтүк оонньуурун көрөнин аял бэйэтэ шөбөтүк кэсэтэр, онно булар дьоннорун оруһуобуна таба таппыт буолар. Оннук образтарга дии. Ну что вы, не надо, пожалуйста. Сөп ону доктор бу биһиги айыынабыт кырдьык даҕаны дьиҥэр наһаа сэмэй, ол гынан баран тон сүрдээх таһаарыылаахтык бэйэтин тон үлэлиир, айар күүстээх хотурутааҕыта сольнай концеры буолан ааспыта. Ханна Намҥа буолбута быһылаҕа ини? Нам улууһа. Нам улууһун бастакы хомустааҕар, онон тон кыратык оннук эбиэттэххэ тобус толору зал, биир дойдулаахтарын наһаа кэлэн өйөөбүттэрэ, ону ааһан онтон икки баһылык баар этэ, нэһилиэк баһылыга, улуус баһылыга, бары кэлэн айыынабытын үрдээх өйөөбүттэр, онтон айыына акапелла туумит бырастыгына ханарпын дии. Биир куплет ыллаһыахпыт. Мин тугар Хаамай биһиги сериалбытыгар почти бэйэтин сүүс барыһын оонньуур Айына. Айына. Олохо хайда баарынан. Дьиҥнээх олох сиэр туом олох почти айыы итэҕэлэ диэбит курдук аһа наһаа үчүгэй. Олох этэргэ дылы Мин уол оҕобор холобур бу Айыына курдук кыыһы кэргэн быһыытынан наһаа баҕарыам этэ. Арба уол оҕоломмутум эҕэрдэлээн сахам дьоно үс ыйбытын бу муус устар бэһис күнүгэр туолуохтаахпыт. Кыһыммыт наһаа тымныы этэ, ол иһин буоллаҕына сааһы аһары кэтэһэммит, сандал сааһы аһары кэтэһэммит сандал диэн ааттаатыбыт. Кырдьыкта. Кырдьыкта сандал диэн. Махтал, махтал, что вы. Айына. Аны аял биһиги эмиэ хүбэлэспитейин дии. Айыынаттан оҕолору кытта үбэлэспитим бу маннык сахалыы иһин бир били уруккута мин дьиҥэр хэбиэскэй оҕо буллаам дии. Хотя иһин бир били Ваня, Миша диэн курдук ааттар иһин бир киирэ тураллар олох күүстэринэн олох табили табили. Оны иһин бир то саха киһи быһыытынан сахалыы тыным бар булла дии. Ол иһин оҕолортон сүбэлэспитим туох диэханыгытый сандал диэн аат хайдаҕый. Ото опсuna мен бэйэм олоҕум туһунан кэпсиэх оннукана Айыына ырыаллыыра буоллар. Ой. Сантан саас саллан кэлбитинэн бырастыгынан баҕар көмөйүм кыратык аһылла илигэ буола. Хап саҥа утуйан туран хаҥарбакка да сылдьабын үчүгэйдик. Сандал саас саллан кэлбитинэн баргытын, күндү истээччилэри, тэтим радио сэҥэрээччилэрин эҕэрдэлиибин уонна бүгүн көр-күлүү наадьы ханаҕар хадьар бырааһынньык курдук. Саха сирин Саха сирин радиотыгар бүгүн сандал саас дара. Аа, оннук ти. Хадара погода наһаа үчүгэй. Инне диэн тураммын Саас диэн ырыаны кырдыгыллыахпын баарабын. Наһаа да оттар. Мин эмиэ сасайы саҥаттан талыллар курдукпун сиридиктан ан дойду уһуктар ырыатын ан бастан айырды сананным ким миигин кытарыллаһый Буйаҥ туругу үллэстий, маҥан хар кэнниттэн хара буор, көҕөрө тупсарын кэрэхсий. Кэрэхсий, кэрэхсий. Тупсараһын Аял тупсаран оҥоруутугар диэн. Айына бэйэҥ онтон урут кыбыҥҥа ин оонньуур этиҥ да? Эбэтэр бу олоххор хаҥа хүүрэн киирэн эрэр доо киэһэликтэри кытары булсан бар. Отут кып-кырдык. Кыратык оонньуу сылдьыбытым эрээри оннук Булсан баран. Биһини кытта булсан баран тосту уларыйан. Сиэр туом диэн Хаамытын этэбин дьото биһи биир сырдык болох этэргэ дылы эттикпит айыынабыт буолар сырдык тыыммыт. Хатыры миин ырыкпааты хайыытын. Айына хаамышейн. Ошөөлөбү маннык кытары. КВНщик КВНщик болтон болор ди КВН. Отон бу саамай билиҥҥи Саха сирин шоу-бизнеһа дьиҥэр оттон боло биһинникибит болорор Владимир Густан. Шоу Онно чугаһынан баҕар оттон онно маны быбаргена ньаары дьэрэ. Өсө колстарың. Туох этэй? Дорооболорун. Көрөөччүлэр оттон сандал сааска битнен сөбидик. Этне эҕэрдели эҕэрделиибин. Ньургун наһаа үчүгэйдик ыллыыр билин эмиэ ыллыаҕа. Жара рэп хайым. Жара күнү доҕоттороттон туох диэхпиний. Эскитин айыынабыт биһиэхэ сырдык кэрэ киһи буолар буолаа мин ата. Хаамай хара киилэр. Вот оннук курдук. Чата туох диэхпиний. Аха. Биһиги Ньургустаннын арый да кэлин хоос кэлиппит. Кэлин хоос кэлиппит аха кэликкэ. Миигин оттон ким ыҥырбыта дьэ? Юра Романов ыҥырбыта. Жуканы аха билигин арба жук. Аха жука билигин гастроллугай сылдьар. Хити кимнер сураттар, хит спроттар болларын илин эҥэринэн бу Бүлүү эҥэринэн үрдэх үчүгэй күүскэ үлэлээн кэллилэр. Олох биһи бэйэбит көрөбүт, сөҕөбүт, ононтон уолтарга ситиһини баҕарабыт. Жука, эҕэрдэ. Истер болохана. Эһиги маннык туох курдук ти били сериал курдук хоһуттан тахсан бара турар ди. Бастаан биир линиянан бараргымпыт. Хардара биир линиянан очорго Анфиса. Онтон боллаҕына уларытанмыт ким буолбуппун бе. Онтон боллаҕына Джессика, Джессика. Джессика. Джессика Петровна. Дьиҥэр бу кини дьиҥнээх омуктуу аата Мотокоин диэн бу бэйэбит спикер була диэн Джессика Петровна. Джессика and Антон, блин, вообще Селена Семеновна. Дьэ доктор, оннук курдук онтон аатанан хайаан диэбит курдук уопсаман итии хос эбит ти. Итии вот көс бөҕөтө бу. Мен платогунан хоттолордохпун ничего да. Кимин итиим кэлэр Хайбах уйһэммин диэбит курдук. Сылааһа суох олорор диэ. Бу туох подароктары бырастыгынан. Аха, то бу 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 билигин эһиги ыалдьыттар бааллар. Көрөрүң истээриҥ. Өссө үөрэ олорот манна ким тугуларын уже бар. Үллэстэн бүтэн олорор. Үллэстэн бүтэн олорор диэбит курдук. Оннотон билигин Инстаграмҥытыгар хас подписчик баары онна холобура ким подпискалана иликки хайдах эһиэхэ кыттыһан сөбүй диэн бу голос за кадром ыйытабын. Отон подписчик отон наһаа да элбэх наһаа да аҕыйах буолбатар нормально диэбит курдук дьон иһин көрөр сэҥээрэр. Блин, чолка диэн этэр кыам потому что иһин бир били уларыйа турар бытта дии. А так оттон киэһэлик тиэтигит даҕаны холобур английская дии правда что. Аха, оччоҕуна ити туох хылла хоруктах уопсайынан дьону үөрдэр көтүтэр Ду эбэтэр пицца суши хиэри ду. Пицца суши Ити байте мин тиэм. Туох таххами уопсайынан биир үлэҕин аар һырыттаххына, наан биир эрэ буоллаҕына киһим биир олоҕо Зы болар. Аха хата маны сиэрэй хо. Сылайар. Ол иһин дьону үөрдэн, бэйэн сэргэхсийэн, кэлэн баран, ол бэйэн олоххун бэйэн киэргэтэҕин, ырдатаҕын. Ол иһин ол ханааттан буолуо да. Эйин Отоннук холору холору урут киэһэлик киэһэлиги биһи киэһэликтэн биһи баран баран бутиэ курдук хим бир кырдык ахтыппыт буолуо. Ол иһин Инстаграм курдук саҥа таххабытыгар онон туһанан диэбит курдук иһин биир туох булаайы. Эргэ саҥа диэбит курдук. Эргэ саҥа диэбит курдук уонна билигин Инстаграм сила диэбит курдук элбэх киһини түмэр уонна холобура инник хорох пабликтар наһаа элбэх подписчиктаахтар гынан баран билин наһаа элбэх боттаах, наһаа элбэх маҕаһыыннаах диэбит курдук биһиэннэрэ барыта живой подписчиктар. Ону биһи холобура обратный связь ынтык билэбит, чувствуйдуубут, элбэхтэ хуруйаллар. Онна пүтү биһи страницабытыгар маннык куһаҕан ыйын комментарийдар хуохтар. Арба түгэннэн туһунан буттан кыратык нучалыйахан немного истории диэбит курдук киэһэрик кинопсынан өйдөбүл бу 2009 сыллаахха Милапулахпына бар буолбута саха телевидениета бу төртөн таһаарбыт аата тургутуга диэбит курдук Ону табасы режиссербытын Саймон Сергеевахтан санаалыахтын баҕарабыт. Саймон! Сайман уонна киһилик баскы ыытааччылары Сардана Плотникова уонна тон ыытааччы ырыаһыт артыыс Айгыллаан. Барыларыгар эмиэ тон улахан эҕэрдэ саас кэлбитин эҕэрдэлиибит. Эһиги эмиэ бу бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, сэргэхсиппиккитигэр барҕа махтал буолуохтун, айар үлэҕитигэр ситиһиилэри. Что вы не надо. Махтал, махтал. Махтал, да. Ура! Ура! Көрсүөхпүт, покаларың. Көрсүөхпүт. Эйигин мин таптыырбыттан сылайбаппын Эйигин мин таптыырбыттан долгуйарбын Сүрүн тыалы кыайан таайан эппэппин бүтүн Харахтарбын көрдөрбүн эппиэти булуом Үрүҥ күн анныгар чолбон чоро түгэн Сырдык ыратынан угуйар дууһабын Сардана, сардана, сибэкки нарын кыыс Олохпор көрүстүм эйигин аналбын Үрүҥ күн анныгар дьоллон чоро түгэн Сырдык ыратынан угуйар дууһабын Сардана, сардана, сибэкки нарын кыыс Олохпор көрүстүм эйигин аналбын Сардана Эйигин мин саныырбыттан утуйбаппын бил Эйигин мин суохтуурбуттан айманарбын бил Сүрүн тыылы этэрбиттэн сүрэх бэрити Таптал күүстээх суон билиэҥ сиэтэн ыларгын Үрүҥ күн анныгар дьоллоҥ чоро түгэн Сырдык ыратынан угуйар дууһабын Сардана, сардана, сибэкки нарын кыыс Олохпор көрүстүм эйигин аналбын Үрүҥ күн анныгар дьоллоҥ чоро түгэн Сырдык ыратынан угуйар дууһабын Сардана, сардана, сибэкки нарын кыыс Олохпор көрүстүм эйигин аналбын Сардана Саас кэллэ. Өссө төгүл үтүө хассарданан буолуохтун биһиги эмиэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттардаах олорбут ол курдук Дьокуускай куорат уопсайынан Саха сирэ даҕаны диэтэхпинэ сыыспатым буолуо биир биллэр көстөр маҕаһыына канцелярскай маҕаһыына Азбука атыы-эргиэн компания корпоративнай атыылаһан отделын салайааччыта Александра Валентиновна Константинова кэлэн ыалдьытты олорор үтүө сарданнан. Итиэннэ үлэһиттэри кытары үлэлиир отдел салайааччыта Ирина Егоровна Жалилова. Здорово, Хайа дьэ, бүгүҥҥү ааскы күҥҥэ настроение үчүгэй. Үчүгэй, олус үчүгэй. Чэ, оттон бастатан туран бу азбуканы оттон билбэт киһи диэн бука суоҕа буолуо. Эһиги үлэҕит хамнаскыт бүгүҥҥү туругунан төһө таһаарыылаахтык бара турарый? Билигин холобура Саха сиригэр маннык канцелярскай маҕаһыыннар элбэх буоллахтара дии. Онтон эһиэнэ биир бастыҥнара буолар. Эмиэ биир улахан ситим. Аха, бу туһунан. Үлэ хамнаскыт туһунан. Тон биһи компаниябыт 2006 сыллаахтан үлэтин саҕалаабыта. Ол курдук күн баччааҥылы тигинэччи үлэлии турабыт уонна Дьокуускай куорат иһинэн уонна уопсайынан Саха сиригэр биир бастыҥ канцелярскай табаар атыылыыр компаниянан биллэбит. Уонна коллективпытыгар алтуонча киһи үлэлиир. Бары биир санааннан салайтаран, аан маҥнар аан маҥнай арылларбытыгар ис хоһооммут диэн Саха сирин дьонугар, Сахабыт сирин дьонугар кинилэр үлэлииллэригэр, үөрэнэллэригэр табыгастаах буоллун диэн туттар тэриллэрин манна аҕалан атылыахха диэн ис хоһоонноох арыллыбыта биһи компаниябыт. Ол курдук оннук жаһанааннан дьоҥҥо көмөлөһүөххэ сайдар үүнэр дьоҥҥо диэн биһиги бар оннук биир санаанан үлэлиибит. Төһө элбэх маҕаһыын баарый куоракка? Куоракка араас муннукта куораппыт араас муннуктарыгар уон маҕаһыыннаахпыт. Тоҕус маҕаһыын розничный маҕаһыын диэн ааттын. Ол аты көннөр били поштучно били атылыыбыт бытаххайтынан атылыыбыт. Уонна Чернышевского оптовай маҕаһыыннаахпыт улахан. Онно туохтар били тэрилтэлэр, аха ипылар кэлэннэр атылаһаллар. Кууһунан атылааччылар улуустартан кэлэннэр атылаһаллар. Онтон улуустарга ин филиалларга туохтар да? Улуустарга пока филиалларбыт суохтар. Инникитин баар була булааҥҥа. Аха, а так биһи буоллаҕына иһин биир улуустарга түллэһэбит. Корпоративный отделлаахпыт. Онно эмиэ кууһунан тылааччылар кэлэллэр, уонна туохтар эмиэ тэрилтэлэр эмиэ кэлэллэр. Аны били безналичным расчетом диэби курда эмиэ атылыыбыт. Онно өссө тендернай отделлаахпыт. Тендер тендерна били туоҕунан котировканнан иин били тэрилтэлэр улахан олох улахан суммаҕа миллионнан суммаҕа били канцтоварылар тэрилтэлэр ол тендерга кытталлар. Аа, конкурс курдук биллэрэр. Конкурс, аха, конкурс курдук биллэрэллэр. Аха, онно биһи кыттабыт эмиэ Акарель, Концепровин кытта били хайыыбыт. Онтон уонна бу азбукаҕа биир бэлиэтии көрбүтүм диэн хаамай үчүгэй диэн холбору киһи туоххара кыраҕына диэн кэлбитиҥ баар буолар дии. Эбэһэт баар буолар. Кини холбору тиийэн бараҥҥын туора бар да диэн ыйытыга хаһан даҕаны били хуох диэн эппиэт туга эбэһэт тугара бар буолар. Онтуката наһаа үчүгэй. Хеп кыры бытархайтан хагалаан улаханыгар тиийэ бар диэн. Ассортимеммыт опсайынан олус киэҥ. Канцтоварынан эрэ дьарыктаммаппыт, биһиги ол курдук сылын аайы кэрэҥардарга суумка, кошелек аҕалан атыылыыбыт, кожгалантереялаахпыт уонна оҕо развивающие оонньуулар оҕо сайдарыгар илиитинэн ону-маны айан таһаарарыгар аналлаах творческай набордары атыылыыбыт холобур поделкайын оҥороргар Онтон нэһилиэнньэ холобур баҕаһынаатын учуоттугут да кэлэн бараннар эһиэхэ бу маннык баара эбитэ буоллар, маннык отдел баар эбитэ буоллар, игин диэтэхтэринэ маннык утары үлэлэһии курдук барар да. Эбиһэт, эбиһэт барар аха биһиги аха дьоннор баҕа санааларын көрөбүт, учуоттуубут уонна новинкалары эмиэ аҕалаһатыыбыт. Били новинкалар, например, кукла лол, индия новинкалар бааллар да энник били массыына били хүүрэ туохтары оннуктары барытын аҕалаһатыыбыт. Дьоннор бээлэрин баҕаларын этэллэр биһиэхэ. Опрос оҥоробут постоянно. Холобура биһи маҕаһыыммытыгар тугу атыыга көрүөхүтүн баҕарабыт. Көрүөхүтүн баҕараҕытый, туох акциялары баҕараҕытый, наар биһи эмиэ акция оҥоробут, Инстаграмҥа бэйэбит страницалаахпыт, онтукпутугар наар конкурс бөҕөтүн оҥоробут. Инстаграмҥа страница аата ким диэни хирэйэн? Азбука ект.ру. Ага, азбука ект. Дьэ, ага, онно бу акциялар тустарынан. Акциялар, аха, акциялар тустарынан кэпсээтэххэ, биһи сылын ахсын бу хаамай биллиилээх акциябыт бар. Бу набор акция выпускник диэн. Бу выпускниктарга анааммыт биһиги аха бу иккиинэн уже үөрэх дьыла бүтэр, десааттар бүтэллэр, бары выпускник буолаллар дии. Аха, десааттан оскуолаҕа барааччылар выпускник буолаллар, начальный кылааһы бүтэрээччилэр, оскуола он бириһи бүтэрээччилэр. Аха. Онно даже ол үрдүк үөрэҕи, орто үөрэҕи бүтэрээччилэргэ эмиэ Онно, онно барытын аҕалабыт биһиги һэп. Аха, бу набор первоклассниктан тиийэ бу лентата, атрибутиката барыта баар били. Туох баар таҥаһыгар хабыгар Медаллар, открыткалар, дипломнар барыта бааллар. Оччоҕуна дьон холобура били лиэнтэтин онтон, хаарыгын мантан, грамотатын онтон диэн буолбакка барытын кэлэннэр биирдэ. Биир биһиэхэ биһиэхэ азбукаҕа кэлэннэр атылаһыахтарын сөп барытын биирдэ. Уонна үчүгэй баҕайы биһиги маннык акцияларбытыгар биһи чэпчэтии оҥоробут. Коллективнай заявка оҥорор буоллахтарына, аха, биһиги онно, например, хаамай үрдүк хүрбэ бырыһыан скидкалыыбыт. Оччоҕуна ол коллективный диэн буоллаҕына, хас киһиттэн холобура биир детсады бүтэрэр выпуска холобура хас оҕо баарый быһа холоон? Отучча оҕо баар дии. Ону отучча киһи кэлэн коллективный хайакка түһэриэҕин сөп Түһэриэҕин сөп, аха. Бу маннык набордары сразу лентатын, сразу значоктарын, сразу дипломун. Дьэ бар күндү, аха күндү сәчилер күндү көрөөччүлэр бу олох хотор кэминэн тым баар хугай киин ыйынан буолла. Икки аха дьэ выпускной бөҕөтө хагаланы дьэ үөрэнээччи десант оҕото бөҕөтө бүтэрэн атын сүһүөххэ таххыахтара олунна дьэ эһиэхэ эһиги азбукаттан кэлэҥи түрдээн сүдү туһаныаххытын сөп эбит. Онто билигин холобура бу биһиги көрөөччүлэрбит даҕаны көрө истэ олороллоро буолуо ыраах улуустартан, дэриэбинэлэртэн игин бу детсады бүтэрэр оҕолорго эмиэ хакастыахтарын баарар буоллахтарына оскуоланы даҕаны бүтэрээччилэргэ уопсайынан эһиэхэ хибээскэ хайдах тахсаллар уонна хайдах тиэрдэн биэрэҕитий дуу кэлэн ылаллар дуу Аха, биһиэхэ буолла бу телефоннардаахпыт корпоративный отдел телефоннара бааллар. Ага, бу 708 437 диэн телефоҥҥа эрийдииттаан сразу биһи консультация биэрэбит, сразу заявка ылыахпытын сөп. Картыскалаан картыскалаан ытыахпын сөп. Например, билигин WhatsApp үйэтигэр WhatsApp-ынан барытын картысканан сразу тута ыытан иһэбит. Бу манныктар бааллар Манныктар бааллар, балары предлагайдыыбыт, эһиэхэ туох нааданы барытын этэн иһэбит кинилэргэ. Онно ыытан Тиэрдэн биэрэҕит да. Улуустарга тиэрдэн биэрбэппит. Бэйэлэрэ кэлэн ылаллар. Биһи складтаахпыт Чернышевского. Чернышевского 65 дробь 1 склад бар. Онтон кэлэннэр ылаллар. Илибетер по городу босхо тиксэрин биэрэбит. Ханна били улуустар хим бир по делам кэлэллэр буолла дии. Ханнара сылдьар бириэмэлэргэр ону звоннуубут, онно билигин доставка тиийэ, онно баран кинилэргэ тиэрдэн биэрэбит. А так любой маҕаһыыннарбытыгар эрийэн тиннэ маҕаһыыннарбыт нөмердэр эмиэ бааллар. Эрийэн билсэннэр биһи маҕаһыыннарбыт кыргыттарбыт эмиэ түргэн баайды хомуйан биэрэллэр. Биһиэннэрэ наһаа оперативнайдар, тиннигэ өркүмматтар. Барыта клиент туһугар. Кэтэһиннэрбэттэр. Барытын тутатына хомуйаллар, бэлэмнииллэр. Хас биирдии киһиэхэ олох ураты индивидуальный Индивидуальный буоллаҕа дии. Хас биирдии киһи баҕа санаатын Баҕа санаатын учуоттуубут, барытын учуоттааммыт кинилэргэ довольный клиент диэн туохпут девизпит. Кырдьык үчүгэй бай кыргыттар бар буолааччылар мин дьиэм таһыгар бар маҕаһыын онно киирдэххэ үчүгэй бай үөрэ көтө көрсөллөр барытын этэллэр көрдөрөн быһааран биэрэллэр туох наадатын иин барытын уонна оттон холобура били наар атыылаһар буоллаххына эмиэ хас биирдии клиеҥҥэ скидка биэрэҕитти Хаһа туох дисконтнай дисконтнай карта биэрэбит 5 бырыһыаннаах уонна 10 бырыһыаннаах онон наар тутталлар Ол накопительнай буолбатах. Постояннай 5 бырыһыаннаах уонна 10 бырыһыаннаах диэн баар. Например, тыһыынчаттан үөһэ сууммаҕаллаххына 5 бырыһыаннаах туу биэрэллэр картаны, үс тыһыынчаттан үөһэ сууммаҕаллахха уже 10 бырыһыаннаах карта биэрэллэр. Уонна ол картабын үйэ хас тухары Үйэ хас тухары аха. Азбука хайа баҕарар маҕаһыыныгар туттабын. Адарич эмиэ, кстати, эмиэ тут биһилабыт. Адарич ту картатынан эмиэ кэлэҥҥи тылыаххытын сөп. Онтон бу холобура Социальный скидкалардаахпыт. Холобура элбэх оҕолоох ыалга биһи 15% скидка оҥоробут, студеннарга эмиэ 15% скидкалаахпыт. Именинниктарга. Уонна төрөөбүт күннээх дьоннорго 20% скидка биэрэбит. Ону онол удостоверенияларын эбэтэр суд билеттерин итчэкэллэхтэринэ. Тута били документнаах кэллэхтэринэ. Тута тута ханнык баара маҕаһыыҥҥа туох да Тута ханнык баҕар маҕаһыын туох да вопроһу харазы скидкалаан биэрэр. Ханнык баары табаарга Ханнык баартара табаарга. Тоҕо бердей Чигейди. Миэхэ эргэс тут билетим хаалбыт эбитиҥ оонньоон Маннык диэн холобура били бүтэрээччилэргэ диэн буллаҕа дии бу сааһын ата аны күһүнүн кэлэн аны били киирээччилэргэ диэн эмиэ баар буллаҕына оскуола киирээччилэргэ диэн инник акциялар игин бааллар да десакка барааччыларга Кулун тутар ахсыс күнүгэр кэрэҥ ардарга холобура сүүрбэ үһүскэ эр дьоҥҥо бартыга аха биһи туох баар бырааһынньыкка бартыгар мен ситимнээн иһин биир акция оҥоробут. Иһин биир акция оҥоробут. Онту акцияларбыт акцияларбытын нар ол Инстаграм страницабытыгар бартын биллэрэбит. Туохтарга эмиэ корпоративный клиеннарга эмиэ акция оҥоробут. Тэрилтэлэргэ диэн. Тэрилтэлэргэ 8 марта, 23 февраля уонна профессиональный бырааһынньык профессиональный бырааһынньыктарга эмиэ оҥоробут. Бу, например, бу неделяҕа эһиэхэ специальный маннык акция диэн ону онтуппутун биллэрэбит хуоннуубут менеджердардаахпыт кинилэр звоннааннар биллэрэллэр постоянно били клиеннарбытыгар. Онтон эһиги тус бэйэҕит бу коллективка киирбиккит үлэлээбиккит төһө ыраатта? Мин икки сыл буоллум. Аха. Мене аҕыс сыл буолдум. Аха. Онтон холобура 2006 сыллаахтан саҕалаан тэриллэн үлэлээтибит уонтан тахса сыл буолбут эбит 12 сыл буолбут эбит 12 сылгыт аха ото кырдьык ырыынакка туран хаалыкка диэтэххинэ кырдьык даҕаны дьон итэҕэлин ылбыт тэрилтэ бу билигин даҕаны инники күҥҥэ сылдьар буоллаҕа Эргиэн урбаан тугар эйгэтигэр 12 сыл диэн дьоһун саас буолар буоллаҕа дии Онон коллективкыт туһунан кылгастык кэпсээҥ эрэ. Ата бу азбуканы биһи учредителларбыт Семенова Нина Васильевна, уонна Семенов Анатолий Егорович, Анатолий Егорович тэрийбиттэрэ. Биһиги буллаҕына хаста хэттэ отделлаахпыт дии, кыртык кэпсиигин да. Ото биһи бэйэбит үлэбитигэр хас биирдии дуоһунас дии хас биирдии киһи бэйэтэ анал холобур туохтаах буолта функциялаах буолааччы онтукайбытын тутуһабыт ол иһин бэркэ диэн сатабыллаахтык үлэлиибит дии саныыбын уонна былааммыт сыалбыт наһаа элбэх билэппитим курдук биһи коллективпытыгар алтыанча киһи баар ону филиал курдук өссө даҕаны тэнийэн сайдан үүнэн бара туруохпутун баҕарабыт. Бағанаабыт диэн ол онно туохтаан да туолуо дии саныыбын ини. Онтон кырдьык холобура улуус кииннэригэр маннык точкалар бааллара эбитэ буоллар, кинилэри кытары үлэлэһэргэ даҕаны уопсайынан үлэ даҕаны чэпчиэтэ буоллаҕа дии. Оннук буолуо эбит. Холобура чугас соҕус улуустарга илин эҥэргэ Бүлүү бөлөххө ити холобура бу киин улуустарга улуус киинин аайы биирдии маҕаһыын точка арыллара буоллар. Холобура уонна ол улуус холобура бөһүөлэктэрин нэһилиэктэрэ барыта ол улуус киинин кытта үлэлэһэннэр оччоҕуна дьэ Антоннукка үлэлэһэ сылдьабыт. Пока билигин биһи били ол күһүн сезон хаҕаланыыта биһи билигин чугас улуустарга то Бүлүүгэ кытары тиийбип тиийэ сылдьыбыппыт. Били выездной ярмарка оҥоробут. Покровскайга, Бэрдьигэстээххэ, Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ тиийэ выездной ярмарка. Ону баҕа санааларын этэллэр баһаалыста маҕаһыыннар иэнэрэ үчүгэй ба товардаах эбикки чэпчэки баһыаналаах эбикки диэн онтон пока үлэлэһэ сылдьабыт аха били иһин 12 эрэ жыл буоллахпыт Оччоҕуна холобура бу 15 үбүлүөйдээх сылы көрсө азбука тэрилтэ 15 үбүлүөйдээх сылын көрсө дьэ инни баар буолуон на баар буолуо баар буоларыгар баҕарыаххайыҥ диэ махтал баар буолуохпут Сөп онуттан кырдьык даҕаны бу этэн аһарбыт курдук маннык коллектив биир идэлээх дьон маннык биир механизм курдук буоллахтарына хас биирдии киһи функциятын бэккэ баһылаабыт буоллаҕына кырдьык даҕаны үлэ таһаарыылаах уонна үтүө түмүктэрдээх буолар диye. Онон дьэ бу бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыттыгар иһиэхэ махтанабыт уонна бүтэһигэр биһи көрөөччүлэрбитигэр уонна истээччилэрбитигэр бэйэҕит баҕа санааҕытын. Онтон биһиги сахабыт дьонугар көмөлөһөбүт диэн онон наһаа киэн туттабыт. Кинилэр үөрэнэллэригэр, үлэлииллэригэр, сайдалларыгар биһиги эмиэ кылааппытын киллэрэбит диэн онтон наһаа сүрдээҕин диэн киэн туттабыт, наһаа үөрэбит. Ол иһин мин персоналы кытта үлэлиир киһи быһыытынан кэлиҥ биһиэхэ биһиги командабытыгар киириҥ, холбоһуҥ, биһигини кытта сайдыҥ диибин. Оннуттан сахабыт сирин дьонугар эмиэ үлэҕит, үөрэххит ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаабын этэбин. Куруук биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Ата күндү көрөөччүлэргэ мин бастатан туран бу саас кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Уонна биһи маҕаһыыннарбытыгар кэлэҥҥит атылаһын, бэйэҕит баҕа санааҕытын этин биһи барытын толоро сатыахпыт. Биһиэхэ звоннаан 708 437 номерга Биһи барытын эһиэхэ быһаарыахпыт, заявка ылыахпыт, тэрилтэлэр эмиэ эрийиэхтэрин сөп, ким баҕар эрийиэн сөп, биһи бары хайысханнан диир буоллахпыт дии. Уонна баҕарыам этэ барыгытыгар үрдүк ситиһиилэри, үөрүүнү, көтүүнү, дьолу. Сөп, Александра, Ирина, бүгүн кэлэн эфирбитигэр ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ барҕа махтал буолуохтун. Оннуттан Азбука, аты киинэ өссө даҕаны сайда элбэх клиеннэнэ туруохтун. Махтал эһиэхэ кэлбиккитигэр, барыгы эһиэхэ, үлэһиттэргитигэр, тэлтэҕитигэр хайдыыны, ситиһиини уонна хааскы настроениены баҕарабыт. Махтал. Көрсүөхпүт. Саас, кы, ты, е! Күндү доҕоттор, күндү доҕоттор, уон чааһы 32 мүнүүтэ ааста уоннатан салгыы билигин аҕыйах мүнүүтэнэн били күлүүлээх хаартыска диэн Инстаграм конкурспут финала буолаары турар. Онон дьэ биһигинин бииргэ буолуҥ, дьара ханнык хаартыска кыайыылаах үрдүк аатын ылбытын уонна дьоһун бириискэ тиксэрин истиэхпит, көрүөхпүт, билиэхпит. Дьара билигин биһиги Бастаан тугунан диэн буолбута дии Рикер атах маҕаһыынын атах таҥаһын атах таҥаһын маҕаһыын атах бой бырастыгыны атах таҥаһын маҕаһыыныттан үс тыһыынчалаах сертификаты саамай элбэх лайктаах биһиги кыттыылаахпытыгар диэн буолбута онон да 400 биллэрбитинэн барар буоллахпыт биллэриэххэ жара Аха. Ол курдук 462 куолаһы ылан, сүүрбэһис нүөмэрдээх хаартыска инники күөҥҥэ таҕыста. Сүүрбэһис Ол курдук Григорьева Мария сүүрбэһис нүөмэрдээх кыттааччыбыт Рикер атах таҥаһымаҕынтан үс тыһыынчалаах сертификат сүүйэн ылар. Молодецтар. Аха. Уонна оттон биһиги бу манна дьүүллүүр сүбэбит эмиэ биир сүрүн кыайыылааҕы таайан ылла. Ол курдук. Куобах этин сии олорор оҕо баара, һэ? Аха, бар. Аха. Үчүгэй баатык быраабыланы барытын тутуспуттар, хэштег туруорбуттар, биһиги инстаграммытын бэлиэтээбиттэр. Алина Христовинок, ол эбэтэр Христофорова Алина Егоровна. Ытыс тыын бэлэхтээн кэбиэхэйиҥ, сэттис нүөмэр. Сэттис нүөмэрдээх кыттааччыбыт самай улахан бирииһи Фабрика, Фабрика мебели. Маха маҕаһыынтан 10 тыһыынчалаах, 10 тыһыынча ковайдаах сертификаты эһиги ылаҕыт. Дьэ, олус үөрүүлээх онун болла биһиги инстаграммыт подписчиктарыгар. Онон дьэ, киирэн эмиэ хайаан даҕаны күндү истээччилэрбит подпискаланың. Хас неделя улахан бириистэр оонньоноллор. Оннотон бүгүн эмиэ ити көрөргүт курдук оонньоттубут. Элбэх лайк ылбыт 25 нөмергөттөн Рикер атах таҥаһын маҕаһыынтан анал сертификат эмиэ туттарылынна. Уонна бүгүн биһиги студиябытыгар бу Рикер маҕаһыын представителлэрэ эмиэ Ыалдьыттыыллар. Ол курдук Рикер маҕаһыын рекламнай менеджера Алена Васильева. Здравствуйте. Алена, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн буола була. Үтүө күнүнэн болду. Дьара бу эһиги бүгүн биһиэхэ хас икки сертификаты. Икки сертификаты туруораҥҥыт икки номно оонньоннулар бу хибилигин эн истэн көрөн олордохпуна биир сертификат барды уонна хасыарда эмиэ өссө биир сертификатын эйина Таатта улууһугар барар. Эҕэрдэлиибин сүүбүт дьоннорго. Аха. Сөпчөрө Алена бу маҕаһыын үлэтин хамнаһын туһунан кэпсиирэ буоллаха Дьокуускай куоракка самый качестволаах качестволаах атах таҥаһын булар диэн билигин ото кырдьык даҕаны уустук вопрос буоллаа. Онтон бу Рикер маҕаһыын атаҕын таҥаһа кырдьык даҕаны нэһилиэнньэ биһирэбилин ылан эмиэ инники күҥҥэ сылдьар качестволаах маҕаһыыннартан биирдэстэрэ буолар. Аха, бу маҕаһыын үлэтин хамнаһын туһунан онно хаһааҥҥыттан саҕалаан бу уопсайынан бу ырыынакка таххыбыккытый? Саха сиригэр уже 2000 алтан үлэлиибит. Бастакы маҕаһыыммыт «Тысяча мелочей» торговый центрга арыйбыттара. Онтон билигин уже алта точкалаахпыт. Сүрүннээн үс зал, үс икки маҕаһыыммыт Октябрьский торговый центрга икки этээскэ бар. Онно Петра Алексеева 27 Эка диэн обувь из Европы диэн маҕаһыын бар. Торговый центр Проспект. Айти Экка эмиэ эһиэнэ. Экка эмиэ биһиэнэ. Урут Экканы аҕалар этибит, билигин в основном буоллаана атын фирмалар аҕалтыыбыт. Торговый центр Проспект на третьем этаже. Пояркова 21-гэ 21/1. Онно эмиэ 20/1. Онно эмиэ хаҥа маҕаһыыммыт арыллыбыта. Специализированный антистресс, Рикер антистресс атыылыбыт онно. Онно ханнык биллэр фирмалар бааллар фирма атах атахтан таҥаһыны эһиги маҕаһыыннаргыттан булуоххай. Бастакы очерет атыылыыр фирмабыт Рикер антистресс болар. Ити антистресс диэн Ол хайдах? Хайдах Стресстээри гыннахпына оны кеттимere. Эбэтэр атаҕым стресстаабатын диэн. Биһиэхэ сүрүннээн куорат дьоно бары атахтарыгар сылдьалар күн тухарыда. Атахтара сылайар, кыргыттар кыраһыабай буолуохтарын баҕараллар, хоблуктаах атахтаҥаһын кэтиэхтэрин баҕараллар. Антистресс диэн чэпчэки ыйааһыннаах, отой удобный колодкалаах, киһи атаҕын форматын ылар атахтаҥаһа буолар. Онна күнү баһа хоблуктаах атахтаҥаһа да кытта атаххыт сылайбат отой. Өссө оннук диэн бар да. Тоҕо берди да очо бу түпилини кете хаттахпына таң холойбат. Бу оннук да. Ити каблугар стабилизатордах марка тоже фирма, онна Тамаристен фирма немецкая фирмалар. Каблугар ханан манан бар да олады. Аха, итинне стабилизатор мана турар, онна киһи атаҕыгар давлениены бартын тарҕатар. Онон киһи атаҕа сылайбат, онна позвоночник кытыгар нагрузка биохан бирһэн чэпчир. Ди биһи күндөрү кырыһыбайын көрүн хем болла даҕаны биле ылан бардыбыт диэн. Кырдьык оннук бартын ити эппит качестволаргын бартын учуоттан кэтэһэртаха кырдьык киһи доруобуйатыгар даҕаны. Киһи доруобуйата рота өшө. Киһи ити асфальтка да өр хаамтаҕына. Онна кырдьык асфальтга бетонга хаама хартахына ме улахан охсуулаах тиллер ди. Оҥо кэтэһэр кыргыттар эмиэ кэтиэхтэрин хэп. Хобулуктааҕа да. Хобулуктааҕа. Нагрузкалара хуох болар позвоночникка. Аха, хата дия. Онно оннук айыла бири туох диэтэххэ арааха барта учуоттаммыт диэтэххэ наһыаныта даҕаны холубара удамар эбит. Сыаната удамыр, онно биһиэхэ скидкалар өрүү бааллар. Инстаграмга страницалаахпыт Рикер Саламандр КС ЕКТ диэн. Онно подписывай подписывайданан бараҥҥыт 10% скидкалыаххытын сөп. Саламандр диэн эмиэ ити туохпут дии. Саламандр диэн маҕаһыыннаахпыт. Аха, Петровские ряды. Саламандр маҕаһыыны киһи барта билэр. Отой качественная атахтаҥаһа киһи атаҕыгар колодка колодката отой үчүгүйдүк олорор. Уонна проблемнай атахтаах киһиэхэ сөп түбэһэр. Кыдьаҕас дьоннорго өйүн диэн. Били хорохтор били сааһырдахтарына маннык атахтара хайыы Дарбайар. Формата уларыйар диэн. Сайыҥҥы кэмҥэ киһи атаҕа отектур. Онон боллаана сайыҥҥы бириэмэҕэ бу Портания фирманы рекомендуйдахпын баарабын. Аҕалбыппыт үһүс сыла буолла. Португальская фирма. Натуральная кожа, отой үчүгэйдик растягивайся гынар уонна киһи атаҕын уутун отойо барбот. Отой киһи атаҕа тыынар үчүгэйдик диэхпин баарым. Онно сайыҥҥы өттүгэр бу гелевай подошвалаах атах таҥастарын көрдөрүөхпүн баарабын. Рикер антистресс кэнэми Мемософт диэн бу гелевай подошва киһи атаҕын массажтыыр. Бэйэтэ сылдьан кэтэһэртэххинэ диye. Кэтэһэртэххинэ. Онон Аалыр көрөбүн да прогулкаларга Эр дьон киэнэ бар дэнни курдук. Эр дьон киэнэ эмиэ бар. Аа, мин олох биле атаҕым наһаа ыдьар, өр хаамтахпына олох саамай сөрүһэ буолуйбут. Туох эрэ тыынар иҥин баһылаахта. Киһи атаҕын уутун тардыбат, ту хайдах ту. Биһиги эко-кожаны Ити эко-кожа диэн аа, хайдаҕый? Эко-кожа туһунан кэпсэхпин баарабын. Аҕалбыппыт эмиэ ыраатта. Эко-кожаны билигин в основном тоҕо оҥороллор иде. Экологически чистый диэбит курдук туох кожа буллаҕына кыылы өлөрөллөр хайыллар диэбит курдук защита природы это во-первых. Онтон буолна иккиһинэн отой сыаната чэпчэки буолар кожатааҕар уонна хаачыстыбата оннук же. Тэҥнэр да хаачыстыбалара. Аан Китайга саҕалаан оҥорбуттара. Туох хлопчатобумажный ткань основата уонна полиуретановай тугунан бүрүллүөр тас өттө. Туох хлопчатобумажный диэни үчүгэйдик тыынар кожатааҕар отой үчүгэйдик тыынар. Аһаҕас буолар буоллаҕа дии. Онтон полиуретан тымныыга износостойкай, морозостойкай уонна итиигэ маннык тыртайын барбат. Өр кэмҥэ иһин бир хулус болыр кожа курдук. Ото холобура мин тиийиэм дии бу атах таҥаһыгар улаханы баһаарсыба кимиэхэ дьүһүнэ кыраһыабай буолуон наада уонна хөп буолуон эрэ наада буллаҕа дии. Ону ламмаммын баҕар ол хаамаһа дьаммын атаҕым ыадьы улуу сиһим ыадьы эрэйдэниэм дии баҕар. Онто да көннөрү киһи хайдах талыан нааданы атах таҥаһын. Көннөрү киһи иһин биир аан бастаан биһиги атыылыыр фирмаларбыт отой доказаннайдар. Хастаһыл уже урукку кэмтэн киһи барта истэр фирмалара. Онна киһи бэйэтэ кэтэн көрүөн наада, тигиитин көрүөххэ наада, материалларын көрүөххэ наада. Онно билигин атыыһыттар бартын тугу да смелаабакка үчүгэйдик кэпсээн биэрэхтэрин наада дии саныыбын. Үөрэтэллэр буоллаҕа кинилэр эмиэ барытыгар. Уонна биир ый туохтаахпыт, гарантиялаахпыт. Например, заводской брак түһүөн хэпта. Ханнык баар атахтаҥаһыгар. Биир ый иһигэр, например, туох ханан эрэ шоуга хайдан хаалын да хайаатын да аҕалан төҥүннэриэххитин сөп хаччытын сразу утары биэрэбит. Онтон көрөрө ол ити атыы бу хыната холобура ценовой политиката диэххэ да чэпчэки битти холобура бу маннык туохтаах хобулуга туохтаах диэтигит ити стабилизатордаах Миэхэ стабилизатордаах таҕалара диир. Бу үс тыһыынчалаах эбит холобура. Үс тыһыынчалаах. Онтон өссө бом бырыһан скидка ылыахытан хэп Инстаграмҥа подписывайся гынан. Онтон төһө Бу манна бу иһэ барыта стабилизатор диир. Төһө үйэлээҕий диэн оны атах таҥаһа. Атах таҥаһын Ол бары Ол бар. Биир сезон кэтэн баран Киһи хайдах кэтэриттэн, ол көн баран атын фирмаларга тэҥнээтэххинэ, биһиэнэ отой 5 сыл точно кэтиллэр. 5 сылы быһа. 5 сыл. Көннөрү киһи 5 сыл кэтэр атаҕын таҥаһа диэ. Куһаҕаннык кэтэр киһи, например, чэ, отой тэбиэлэнэ сылдьар киһи буоллаҕына үс сыл ыйын кэтиэн хэп. Отой гарантията үчүгэй. Куоратыгар эппиэттэһэр. Сыаныгар эппиэттиир. Коля үс сыл кэтииккин. Онто бу араха, ото бу бу тугуй дьэ бу маны интириһэргэн аай олоробун. Ити именно туха диэн билиҥҥи сааскы бириэмэҕэ да киһи халтараан бириэмэтигэр кэтэргэ отой үчүгэй атахтаҥаһар. Тоҕо диэтэххинэ каучуковай подошвалаах, отой халтарыйбат. Уонна киһи атаҕа маннык форматын ылар атахтаҥаһа. Атахтаҥаһын быһыытын ылан биһэр буллар. Бу барыта туох натуральный была? Натуральный овчина, натуральная кожа. Уонна хаһай бу холубура? Бу 5 тыһыынчалаах. 5 тыһыынчалаах. Онно халтарыйбы маны кэтэн ман бара тураҕан. Бара тураҕан. Саастаах иҥин дьон олох абыраллаах эбит. Абыраллаах атахтаҥаһа. Хастаах дьоннор отой билэллэр уруккаттан накопительнай карталаахпыт. Онон кэлэ тураллар. Хас ыллахтарын аайы скидкалара үрдээн иһэр. Онно постоянный клиеннарбыт 15 бырыһан скидкалаахтар. Бары маҕаһыҥҥа. Онно төһөр буола-буола холбура табаар араһа ассортимена уларыйа турар, холбура Ассортимеммыт билигин неделя айы киирэ турар. Неделя айы. Неделя айы. Уларыйа турар. Наһаа үчүгэй Холбура бу хайыҥы атыга таҕыста дуу эбэтэр Сайыҥҥа кэлэ турар уже. Ачаан билин тиэнгин ыһыахха кэтэргин ылыаххын Бу интирихирге айылары. Эти антитекст диэн туохтаах стелькалаах рикер фирма. Эти эми отой киһи атаҕарын хаасымнаҕастык олорор. Отой велюр курдук. Давление отой чувствуйдаабаккын. Оттон били киһи холобура наар кетер булла я тахтан күн ай холобура үлэҕэр күнү быһа кетер тахауна кырдьык эргерер булла биллэн турар ол үс таһыл кэт, бес таһыл кэт, биир да сезон кэт. Хайдах киһи тахтаҕын харайа диэхтай. Хорохто били курдам нема лох батареяга үтэн биһэллэр дэһэ. Ол отой сыһа. Батареяга отой курдумаң. Комнатный температурага иһигэр обычный маны хаһыаты лангыттаан итимин кумааханы да үчүй бай туконнук бээтэ куурар атахтаҥаха. Биһи атахпыт таҥастара үчүйдүк үчүйдүк тыыналлар. Онон булаана бээлэри түргэн бай куураллар. Уонна маҕаһыыннарбытыгар ассортимент элбэх по уходу за обувью диэн Арас щеткалар бааллар, замшаҕа аэрозоллар, краска бөҕөтө бар. Билиҥҥи бириэмэҕэ биһэт водоотталкивающий средствонан туттуҥ. Тоҕо диэтэххинэ сиигирэрэ куһаҕан, һин биир шовтарынан хайа барыахтарын сөп. Онон эбиһэт онон водоотталкивающийынан туттуҥ диибин. Хата мин оннугу олохто билбэт эбиппин. Биһиэхэ истээччилэрбит нөкөрөөччүлэрбит кыттыһаллар телефонунан алло. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Здравствуйте. Мин бу Рикаттан ыйытыахпын баҕарабын. Уһун сапожкалар сыаналара төһө буоларый? Уһун сапожка истээх ту иһэ суохту. Иһэ суох билигин сааскы кэтэр сааскы. Иһэ суохтар бес тыһыынчаттан саҕалаан. Уонна аадырыскытын өссө точнайдыы. Аха, оны этиэхпит, өссө этиэхпит. Сөп. Онтон ити сапожка ханнара тыыланар, онтон бу сайыҥҥа тахтаҥастара ханнара тыыланар, кроссовка спортивная тахтаҥа ханнара тыыланар диэн арахсар дуу, эбэтэр ханнык баҕаһыҥҥа тиийдэхпинэ барта арааһыттан баар буолар дуу. Октябрьскай торговый центрга иккиситээскэ үс зал бар, хаамай улахан точкабыт онно буолар. Специализированный именно Рикер маҕаһыын буоллаҕына Пояркова 20, 20 дробь 1 уонна проспекка торговый центрга иккиситээскэ. Обувь из Европы Экко диэн эмэ онно эмиэ элбэх паайа араас атахтан хатыланар. Оны кыһыҥҥыбыт Саламандр в основном хайыҥҥыта даҕаны эти Петровские ряды маҕаһыҥҥа. Онто ити Рикер, Экко, Саламандр индиан бэйбэйлэриттэн туох уратылаахтар эбитэр оҥорон таһаарар сирдэр атынаттар ду? Урут просто маннык ассортименнарынан араарар этилэр билигин оннук буотах. Барыларыгар тэҥник кэлэр. Онон ханнык баар маҕаһыҥҥа тиийдэххитинэ ханнык эмит маҕаһыҥҥа суох буоллаҕына атын маҕаһыҥҥа эмиэ аҕалтараннар дуу или ыытыахтарын сөп чугас-чугас тураллар бары. Онтон нэһилиэнньэ баҕаһынаатын учет тугут да холобура хаастаах чүнүҥин учуоттан. Бу хаастаах чүнүн наһаа чуя тахтан хабаар эбитти бу. Аха, бу наһаа үчүгэй. Бу маннык. Это гыллы маны кетемман кырдьык киһи ханна баҕарар барар баһа ылаас кэмҥэ дии. Онно кыргыттар атахтарын ха косточкаланар болбут кэнники бириэмэҕэ. Онно Капристен фирма бар. Немецкая фирма эми. Отой каблуктаах туфлялара наһаа үчүгэй косточка форматын маннык ылан кэбиһэллэр. Чоллох киһи таҕынна. Киһи таҕан отой ыбылы туппат. Э, хата дьэ. Ити кыыс ити көрөр ити утары ити Ленабыт косточкалаах быһылаах. Онно онно ити. Интеллигент аай көрөн олорор. Мин өҥөйөн көрдүм. Осанан ити киһи атаҕын форматын ылар атахтан хаусанын үчүгэй бай быһылаах. Оннук болду. Били ааллар жабап буллаган. Оннук болду. Киһи уопсайынан туох атах таҥаһын ыларыгар уопсайынан наһаа кыһалҕаны көрсөрдү. Хөп буолар буллаганын тугара хатаммат. Бу манан барыах курдук, инэн хайдыах курдук, манан халтараан курдук. Онно да киһи атах мынык аңар аңарды кыратык. Очоҕуна форманы ылар буллагана ол Форманы ылар буллаҕына биир атаҕыҥ, например, ыбылы тутар буллаҕына, он тугата тэнийэн биэрэр кожата. Аа, били маһыҥы тиэмэн кэтэҕин биир этэ били көрдөрүнү көтөрөр үчүгэй баатыллык курдук киир онтон аҥарын аҕалын диэмэн кэттэх олох химии да химии буолар дии. Оны ити үчүгэй бай интирихиргэн иһиттим дьэ атаҕы албат диэн. Ити хадах ото кыратык эбэһэ таалар буолбатахтааҥа тахтаҥа. Сымнаҕас кожалаах буолан, киһи атаҕын форматын отой ылан кэбиһэр. Оччоҕуна албат. Киһи атаҕын албат. Ки хайыҥа түөр били хайаан даҕаны атахта хаҥа тугура ылама кэттин эрэ били дьиэҕэр хатыы тиийэххэ диэрихин биир. Эко кожа, например, кытаанах соҕус кожаттан. Ону туох растяжителлэр баалар билигин. Үчүгэй баай Саламандр фирма киэнэ. Оны ис өттүттэн атахтан ыстаран бараҥҥыт хүрбэ мүнтэ кэтэн баран хаамаҕыт, оччону вообще албап буолар киһи атаҕа. Ой, онну киинден бар дия. Хата никтери Айна быраабыла бөҕөлөөх эбит. Биһи ыла маған таламан в них пойду деп. Соттохпутна баһыыба диэби курдук. Этикетын ылын эрэ кэтэн барыым диэн да. Ото бу мантыгата мантыгатын эми ыстарабын доччоҕуна. Бу Канан аалар сире бар дии ханаабыт сиргитинэн, онон ыстаран бараҥҥыт хүрбэ Тириитин мүнтэ кэтэҕит. хымнатаҥҥын тэнитэн биэрэр. Оччоҕуна хиэхэ ол ыстараргыт эми хиэхэ бар дия. Бар маҕаһыыннар битэр. Ата хаҥа холун бөҕөнү бэйэм биллим диэ. Аха, дьара уонна түмүккэ бу атыылаһааччыларга, биһиги истээччилэр битиэр, көрөөччүлэр битиэр тугу баҕа санааҥ, хүбэҥ амаҥ. Пожалуйста. Бу сааскы бириэмэҕэ бэйэҕит доруобуйатын харыстааҥ диэхпин баарабын. Халтараантан сэрэхтээх буолаҥҥыт кэлэҥҥит биһи маҕаһыыммытына үчүгэй баай аатах таҥастарын ылыҥ. Үчүгэй баайтык талан биэриэхпит, консультациялыахпыт, подарочный сертификат ылан дьоҥҥутугар бэлэхтиэххитин сөп, 3 5 тыһыынча суммалаах. Уонна барыгытыгар үчүгэй настроениены. Кырдьык ото бүгүн биһитен сертификат хүйбүт дьон абараммыттар эбитте. Эһиэхэ тиэннэр толларытыахтара. Бүгүн оттон кэлэн ыалдьыттаабыккар Алена Анатольевна Васильеваҕа бэйэбит махтанабыт. Онно тамаҕаһыҥҥыт өссө даҕаны элбэх клиеннэнэ үүнэ сайда турдун. Баһыыбаларыҥ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Эһиги WhatsApp ыттыгыт, биһиги ону ааҕабыт. Да, биһиги истээччилэрбит планшеппытыгар WhatsApp иһитиннэриилэрин, приветтерин, олохторун дьаһахтарын, сонуннарын, номастарын ыыппыт буолуохтаахтар. Хайдах олордугут? Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит. Маҕаһыыны ыйыппыттар. Интернет маҕаһыын бар до диэтилэр. Ити Инстаграмҥа бар. Инстаграмҥа. Ригер саламандр точка якыты диэтилэр быһалаах. Ригер диэтэххитинэ булан ылыаххыт. Инне диэн көрдөөн көрөөрүҥ. Аха, салгыы розыгрыш хаһан буоларын ыйыталлар. Биһиэхэ сотору кэминэн баабы кэлэр чааска аха Розыгрыш төрт частан хагаланар. А, били Купон, купон. Купон киэнэ Купон розыгрышын ыйыталлар. Биһи бэйэбит оонньуубун итаһаныылар обут. Аха. Төрт частан эфирге бар булу. Балтыбытын Розаны төрөөбүт күнүнэн итиити истинник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт чэгиэн чэбдик сылдьан оҕолоргор, сиэннэргэр көмө, сүбэ ама киһитэ буол, бу сааскы халлаан курдук мэлдьи сылаас, сырдык эҥэрдэстин диэн ыыталлар. Тааттаттан Павловтар дьиэ кэргэннэрэ, кинилэр оҕолоро, иһиэннэрэ уонна күтүөттэрэ. Барытыгар кыттыһабыт. Уонна бу бириэмэ онтон бүгүн Сандал саас акцияҕа Весна на НВК акцияҕа олус элбэх бириис оонньонно да, оонньонуоҕа даҕаны онон партнердарбытын ахтан санаан ааһар билигин саамай тоҕоостоох кэм. Ол курдук Байаҕантай тутуу тэрилтэтэ, Байаҕантай строй тэрилтэ, Матамир маҕаһыын, Трамп недвижимость тэрилтэ, Гарант автомастерской, Паритет компания, Саха спецтехника тэрилтэ, Алас строй тэрилтэ, Натяжной потолок оҥорор центр тэрилтэ, Руслан Федотов маҕаһыыннара, Династия чаһы маҕаһыына, Драгоценности Якутии ювелирная фирма, Фабрика мебели мебель оҥорор тэрилтэ, Саха Арсенал маҕаһыын, Дьокуускайдааҕы килиэп комбината, Анна вечер маҕаһыын, Гира Шоп гироскутер маҕаһыына, Хоту Тен тэрилтэ, Уус Мэхээлэ таптайыы бу уопсанан мебели оҥорооччу, Кэрэ ателье, Мас Экспо маҕаһыын, ИЖС ипотека тэрилтэ, Саха Тен тэрилтэ, Лофта студия диэн хатыска түһэрэр студия, Керге ювелирная фирма, Ситиһии академията научнай үөрэтэр киин партнердарбытыгар барҕа махтал! Кырдьык онтон эһиги баар буолаҥыт бүгүн биһиги бу бар дьоммутугар Сахабыт сирин олохтоохторугар маннык бэртээхэй күнү эфири бэлэхтии олоробут. Аха, купоннары тэҥнээһини санатар буоллахха, бүгүн 4 чаастан киэһэ 8 чааска диэри НБК Саха, Якутия 104 Мамонт каналларга быһа эфиргэ көстүөҕэ. Ким баттах пирискэ тикистин. Аха. Уон чааһы биэһин биир мүнүүтэ аста дэ биһиги бу араадьыйаҕа быһа эфиргэ уонна бу күөх экран нөҥүө үлэлии хамныы олоробут. Барын СМС оонньууну биллэрбиппит, ол курдук радио диэн этэ, үөһэттигэр радио диэн суруйуохтаах этигит, туруору бииртэн биэскэ диэри сыыппара. Маныаха онтон бу хас баарын көрбүппэр олус элбэх эмиэ СМС киирбит этэ, отуттан тахха гына барын сөптөөх эппиэт, ол тухары суох этэ Билигин даҕаны хоһуктан Николай үчүгэйдик көрөрө болҕойон биһиги билигин бу эмиэ спонсордарбыт, партнердарбыт роликтарын истиэхэ. Только в магазине «Олимп Мебель». Стенки от 4399, комоды от 2999, спальня от 19 990 рублей. Всегда в наличии огромный выбор столов и стульев, мебели классического дизайна, электрокаминов и матрасов от 3800 рублей. «Олимп Мебель». Невероятно доступные цены на мебель. Адрес в Якутске, Чернышевского, 93. Справки по телефону 747 666. Сааскы сылаас күннэргэ Столичнайга кэлэн ыалдьыттаан, таҥас-сап, атах таҥаһа, дьиэҕэ-уокка, булка-алка туттуллар мал-сал уонна да атын табаар арааһа биһиэхэ баар. Столичнай эргиэн киинэ. Күн көрбүтүн барытын биһигиттэн булуоххут. Тохто түгэн, дьикти түгэн, тохто түһүй уоскуйан. Тохто түгэн, кэрэ түгэн, тиэтэтимэ эн миигин. Илибин bir тэҥник унаммын, киэн бар дьоммор сылаһыы. Күнчэкир суһума буоламмын, күлүмнэм сылдьым сарылга. Эмискэ көрсүһэ түһэммит, элбэҕи сэрэнэн сэгэттэн, Эдирдэх олоҕу ахпаккыт, эйэлэх сэһэни сэһэргэх. Илибин bir тэҥник унаммын, киэн бар дьоммор сылаһыы, күнчэкир суһума буоламмын, күлүмнэм сылдьым сарылга. Тохто түгэн, күтүү түгэн, тускулаҕа мурҕаммын түстэн, Тиийэҕим саҥа кирбиилэргэ, туруоҕум саҥа саҕахтарга. Илибин bir тэҥник унаммын, киэн бар дьоммор сылаһыы, күнчэкир суһума буоламмын, күлүмнэм сылдьым сарылга. Илибин bir тэҥник унаммын, киэн бар дьоммор сылаһыы, күнчэкир суһума буоламмын, күлүмнэм сылдьым сарылга. Күлүмнэм сылдьым сарылга. Күөх курдук ыраас, Сааскы күн курдук сылаас, Килбигийэр дууһалаах, Бар миэхэ мин күндүйэм. Күнүн сырсар соруктаах, Дьолун көрүҥкүр аналлаах, Инникигэ эрэллээх, Бар миэхэ мин ыра санаам. Бар миэхэ күндүйэм, Бар миэхэ ыра санаам. Бар миэхэ. Эбэр кыахтаах Сахалыы төрүт тыллардаах Бар миэхэ мин аргыс сүрэх Бар миэхэ төрүт буорум Бар миэхэ аргыс сүрэх Бар Сааскытыйыы! Күндүл отор дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар ровно 11 час буолла. Саҥа часка үктэннибит уонна бу уолгут закадровый колос манна олоробун бу. Биһиэхэ истээсилэби көрөөччүлэрбит ыйыппыттары тахтылган Петрович ханна олорор диэн. Ахтылган Петрович итинэн түннүк нөҥүө аха ити олорор, аха эһигини барыгытын истэ көрө олорор. Оннук. Дьэ курдук. Күндү көрөөччүлэр, истээччилэр биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Онно бүгүн биһиэхэ дьэ Стройград диэн эмиэ биир Дьокуускай куорат биир бастыҥ маҕаһыыннарыттан бэрэстэбиитэллэр кэлэн олороллор. Ол курдук Туяра Филиппова уонна Айаал Иннокентьев. Ааттаргыт даҕаны үчүгэй эбит, Айаал, Айаал уонна Туяра. Дьэ оттон Стройград диэн бастаан истэн баран хайдаа эрэ билэ олох туох эрэ маннык улахан тутуу маҕаһыына быһыылаах диэн аҕабыт биһиги һэ. Ол ол эрэн оттон тутуу материаллара эмиэ бааллар диэн Барыта баар. Та Стройград диэн туох Строй город диye курдук була. Бэйэн кыракый туох туттаҕан диye курдук дьиэҕин уккун. Онно биһимаҕымытыгар ол дьиэ тутуутугар эһэптээх пиломатериаллар мас, хаптаһан, буруус, ол барыта бар. Дьиэри мунугар сыһыаннаах им барыта бар. Краска, шпаклевка, араас барыта бар диye. А, очону дьиэбин өрүмүнүнэр буоллахпын олох дьиэ атыылаһан бараммын дьиэҕэ көһөн киирэрбэр эһи маҕаһыҥҥыттар кэллэхпинэ бартын оҥостобун диye. Аха. Онтон ити бу кыра маллар эмиэ бааллар эбитти. Аха, бу такай били дьиэҕэ тутуллар мал-хал инструмент. Сантехника, унитаз ем барыта бар. Унитаз эмиэ барыта бар диye. Ол аата олута бэйэтэ улахан маҕаһыын буоллаҕа дии хастаҕына этээстээх да? Икки тесте. Ханан баарый? Дьокуускайга ханан турарый? Жирнискова Хүрбеккитигэр Хүрбекки дроп 1А диэн здесь зодиак аттыгар. Ага. Бу иннинэ онтон бу туйааралаах аялтан хыналарын ыйытабын сеп. Дьокуускай куорат үрдүнэн саамай чэпчэки маҕаһыына эбит диэн биллим. Дьамантан Дьокуускай куорат олохтоохторо куоракка киирэ сылдьар күндү көрөөччүлэр истээччилэр хайаан даҕаны Стройград маҕаһыыҥҥа тиийээриҥ. Жарницкого Хүрбекки дроп Один А. Дроп биир маҕаһыыҥҥа аадырыска баар диэтилэр. Онтон арааһа барта бар бытовой химияттан саҕалаан ол бурууска тиийэ атыыланар эбит диэ. Хас даҕаны ол аата халаанынан үлэлиир буолла. Төһө улахан коллективтааххытый? Хүрбэтчэ. Хүрбэтчэ киһи бар. Коллективка. Атыылыттар, ол үлэһиттэр бары холбо. Барыта холбоон бааллар диэ. Сөп, онтон холобура бу интеллигнэй бай бастаан туох эрэ бу иһиттэрин ааллар эбит. Бу шуба кашполар эбит. Көрүн эрэ бу. Бу тугуй манна хибекки үндөрөбүндэ. Сибекки олор да. Сибекки хите. То декоративный дии. Ага. Кыргыбай бай ди кори бу. Көстүүтэ кыргыбай. Көстүүтэ наха кыргыбай ди. Уонна бу үһүндэрин чөбайтык баннык кечегеретін уран кебистаккына. Ага. Улахана кырата ортото. Ага. Араха барыта бар эбит. Бу хигер үчүгэй бай бэйэтэ халаппааннаах иин эбит. Инньэ гынан били олох бу таһа хайда эрэ киһи олох били тутуон куттанар, иһигэр буллаан иһин бөҕө эбит диэн. Бу тугуй көрдөрөр бу маны мааттан? Бу туох садовой набор диэн. Холура билигин били оҕуруот бириэмэтэ чугаһаан эрэрин. Диэбит курдук ону Мин лопата грабли марта оҕуруокка тутар маллар. Чөттө билигин холубура арааһа барыта баар киһи хантан баары тугу баар булуон хепти. Онтон хаачыстыба иттинин хайдаҕый? Качество это Үчүгэй. Үчүгэй? Барта качестволаах. Туох да улахан уратыта суох. Ото бу төһө бөҕөнү холбор бомуна туга битти. Бу материалы ту тимир э тимир битти. Бу тутара пластмасса, онтон бу тимир. Кыдьык бу наһаа наадалааҕа да. Онтон бу холобура бу араас барта бар. Бу маннык биккелээх, лаппаахылаах, Кыраабыллаах. Маннык туох тин аттанар этэй? Пир курдук буолар. Пир курдук. Сыыс хомуйар. Ити крабыл, крабыл тейжер. Бу. Бу хысапын манан хомуйуна. Иди бар дигот бихит бидди вистуканан табах маны тарыян кәһәр буллар хысатын. Мантаас жа оҕуруот аһа типидииссе үлэтэ барыта тона хагалынаары турар онон Мен жа. тыытан көрөм. Э, тутан көрөм. Тыытан. Бу ото бу тугуй бу. Маннык тәппелибин да. Көрүн да бу. Барыта тимир онно ыяһына чепчеки багая битте. Мама, биле көжөбүт тугун бу бар эбит. Мин маны хергәтим дикер, биле хысаты басты дибитнен ылгыр эдебите. Маны биле хоттоска ин хысатындылар ду. Тимир тимир битте, ылара болу. Дилан бары барта маны кына кебет болар. Устар күнү баха хитибак. Ото холу бура бу набор гына тыһа болары. Ити 6 мә жүрді. Ити бар. 6 мә алын. Үргүчү атылахан калырым дедик. Атыла. Кыжуну кына кына. Холура бидди бидди атылыктар, маннык набор урдук барысак деп курдук. Онтон бирди бирди ми атылана. Бидди бидди мен атыланар айн. А, чоны бир лапах ин холу гына та мөһө кихинен тахана Мөһө болду. сүрбәне курдук мөһө. Аха. Диби багай пластмассалар бар болачылар ди. Олонугар холубура бу кихи илитинен тутан хабан көрөн тимир бөгө тагайын үшүгө битти. Э бу ити кызыл тугара. Хыланга да. Бу тох огурокко уу кутарган алар. Адан гыдык таган. Ыхарда көтөр. Бу угур. Кас метрени бу? Балай эме бу. Мантео һәттән метр. Ты, интиген тон билет олбор тага масына да уярго ховой булла харда. Аны тие курдук. Ото тоха бар, тоха бар. Өссө бу туохта кө бу манна кетерден барангында бу насаат кен олордагы Насаат олордагы. Бу бестеле кунду тутамангын та. Оголор ин келби пабы чон харго ховой. Келген барман Оннуга ытыгины харга шуй бар. Онна тока шуй булу биле. Кортоска дин сарага шуй бар. Артактатан еген. Онно анаммыта була жигин. Би була жону эргене. Эйенен. Дагыдык тагана бу өссө таңа өссө бу эй материалы таңас биле эрхинен деген кыһын тымныга харайырген куталлаах булла. Декараты алка самната мистелер быһыта кайыталар ара деген тан манан агай ботак нишас кайыта бар ин. Онан да Онтон бәгәт колобра маннык бир магазиннах битте гитти. Онтон ити кухуна натыллахачыларга эгин ден тугамит акциялар ин баллар да элбэх оолок ылларга, пенсионердарга ден. Так, это пока ну акция кирелик, ата Акцията да хух чепчике бай булакты. ата чепчике болон не он доктор он оңор Оптом атылахачыларга так 10 бранский калаф теге. Оптовай. Оптовайдарга. Холура чахнай жонор ми чахнай магазинна кыргы магазинна жонор келеннер элбэх товар алар була. Онно холура би скикала мерих битнер. Он бир. Аха. Сеп онтон туара маннык накопительный муннер теккаду туара дисконтна Да, егинден. олеме токуй гайд. Аха. Эти дигине Бүгүннерге кирехтэ ханнык. Аха, колбура ити маннык клиеннери тардарга ин хача системе де. Бе нар ыллакына нар пара тура булланге. Оны кырдык самай үчүгэй реклама де кахап ту этелбес радио болар буллаги. Оннуга. Колбура кихи бәйте тутан кабан ылан көрдөгөнө, онна бу маннык төннө турар кини олмагыһыңа. Аха, онна тон. Онна биле холобура корака киремен бер стройграпа бара хеджеме тежем була. Бир кихи колбура коракка келе хаджан баран туара хачты бала ошо бе малы чепчиге хынага тылахан баран дойду туар таксан. Кантан улбыккын иден колбура те. Ниги истиһен биле тугунан реклама болбакар инники жон быдан итагайар буллага же. Холобура ыылын бу шөй бахланган райстар турба бер бахланган хантан быкын идем. Кораккан тонун бытым не тагана. Эй ми хамен ада биттем. Аныскы келдер онна келер буллага же. Сепантон бу хынага инутун болгомтону ен хайда курагаты холбура хынаны олох тургуту керingen. Атын магындар кытары теңнен көрдө хана холбура наха чепчиге курдук дигенде үчүгейде. Ценовой политика өттүнөн. Ценовой политика. Аха. Ото холура. Хуох маннык кен итар кадабын. Биле тугары боллаана үрдетеллер ин якасара хоккобайнан биллибекке көстүбекке үрден калбып болар ди. Онну кейинден холбура эрдеттен олохтан бараңыт холбура ол хынаны тутан турагыт да. А, холура тол тохтан тулта ми. Тохчека закупочная яназдан тулта. Холура ити Хадда хакасан бар гыттан. Качы үдүрө, качы үдди. Ол биреме ами онды то конечно кырды. Албанны. А так на мана хам үстүү бүреген му бада каратык. Ага, я хоккобайнан. Ол да дүнө тахыналар олус удамырды. Ага, отону жон холобура сө херахачи ханын хапылла ди. Тона хажап чекен икен. Олин хебо холобура атыласпыт хынагатан хайра бирак баккара олох биле жоңга диэн болла. Болар боллага ди. Табарда жоңга. Ага. Уонна туох бары бу холобура чэ бу оҕурокка туттар мал-сал бар диэтибит. Ихит хомуос. Бар ахай, хомос араха бар. Хомос бар. Таҥас таҥнар таҥас иҥинда. Испиэс таҥастар да? Испиэс таҥастар бар. Кыһыҥҥыта хайыҥҥыта гиннен барытар. Кыһыҥҥыта бар, хайыҥҥыта бар. Атах таҥастар баллар. Хаппыкалар баллар. Эрихини хаппыкалар диye. Хаппыкар аха бар. Кыра оттон улахан киһиэхэ бартыгар. Бытовой химия. Бытовой химия. Бытовой химия бар. Сантехника бар. Иһит хомус. Ол дьиэҕэ сыһыанах бар дии. Бытовой туох дьинти. Били миксердер кухняға туттулар маллар. Электроника. Бытовая электроника. Бытовая электроника дии. Ага. Сөп. Оннуттан бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыт Айаал, Туйаара, бэйэҕит маҕаһыыҥҥытын сырдаппыкытыгар махтанабыт уонна күндү көрөөччүлэргэ уонна истээччилэргэ дьэ бэйэҕитигэр маҕаһыыҥҥытыгар ыҥыран кэс кэс тылгытын этэргитигэр. Ата истээччилэргэ көрөөччүлэргэ этиэм этэ. Холобура дьиэҕитин ремоннанаары ити хаҥа киирбит эдэр ыаллар ремоннанаары сылдьар буоллаххытына баалса биһи маҕаһыыммытыгар кэлэн ыалдьыттаан сыаналарбыт чэпчэкилэр диэн этэ. Кэлэн көрүҥ итэҕэйиҥ диэн. Туттан көрүҥ, боруобалаан көрүҥ диэн. Ремоннанарга ол барыта бар диэх Туйаара? Кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ. Дьиэ өрөмүөнүгэр эмиэ барыта бар. Барыта бар. Инструменнар да бааллар, ол материаллар да бааллар. Бу хайын эмиэ ханана сылдьабын аха. Аха, ыһыахтар кэннэриттэн диэбиккэ дылы, онон Хайан да тииһэ дьиэхпит. Хайан да тииһэ дьиэ. Отон скидка Эһиги биһиэхэ эмиэ кэлэ сылдьар буолаар. Эһиги биһиэхэ эмиэ куруутун маннык бу үтүө үгэскэ кубулутуоха маннык көстүүлэрбитин диэхэ уонна ситиһиини, хайдыыны элбэх ыалдьыты эһиэхэ баҕарабын. Сөп, биһиэхэ Строй Град маҕаһыынтан Туяра Филипповна Аял Иннокентьев кэлэннэр ыалдьыттаатылар. Онон дьэ, аха. Аха, баһаалыста. Уоннатан салгыы күндү доҕоттор, билигин сотору кэминэн биһиги сүрүн бирииспит ол курдук Саха Арсенал маҕаһыынтан Инстаграм оонньуубут түмүгүн билиэхпит. быһаарыахпыт уонна онтон бу маҕаһыынтан олус үчүгэй Аха, бириистэр бааллар. Бириистэр бааллар. Үс кыайыылааҕы талбыппыт. Инстаграмтан гитаранан ырыа күрэҕэр үс кыайыылааҕы онон манна дьүүллүүр үһүөн кэлбиттэрэ. Дьүүллүүр сүбэ кинилэри бастакы бастакы миэстэни уонна иккитин призеру талыахтара. Икки призерга бу Биһиги партнердарбытыттан эмиэ Уус Уус Экспо маҕаһыынтан биэстии тыһыынча хоккуобайдаах икки сертификаты туттарыахпыт. Уонна кыайыылаахха МР төрдүөн үс уон иккилээх саа саҥа бул сезонугар дьэ ким саа ылар эбитий? Дьэ, кус кэлэрэ чугаһааты! Онон күндү көрөөччүлэр салгыы биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Дьэ, Ленас, э, Коля, планшеты бүгүн эн баһылаабыт эбиккин дьолох. Э, вот бу Ленаҕа кыратык көмөлөһө таарыйа диэн. Бу туох баар истээччилэрбит, бу ыалдьыттарбыт төһүнньүнэн ыйыталаһаллар, ону биһиги администраторбыт бу планшет ыллаҕына барытын үчүгэй баат быһааран. Оннотон эҕэрдэ эҕэрдэ привет. Аха, эҕэрдэ Дьэ, бастакы апрелинэн диэбиттэр. Мин убайым Дима саҥаһым Надюшка кийиитим Лера бүгүн удачный куоракка айанныыллар кинилэргэ эҕэрдэ, ыраас көнө һымнаҕас айаны уонна диэн көрдөһөллөр. Дьокуускайтан Серафим ыытар. Онон дьэ удачнайга айаннаан иһэр ыраах айаҥҥа туруммут биһиги истээччилэрбитигэр эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Галяны баар хуох күндү дьүөгэбитин Галяны исироттан исирот төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. 1979 сыллаах выпуск Ньурба Маалыкай Дьокуускай куораттан бииргэ үөрэммит оҕолор ыыталлар. Ити курдук истиҥ эҕэрдэлэргит эһиэхэ манна биһиэхэ көтөн кэлэллэр. Ону биһи бэйэбит долгуммут нөҥүө, күөх экран нөҥүө тиэрдэбит. Лена дьэ камераны көрөн мичик гынна, көрөөччүлэргэ, истээччилэригэр. Дьэ онно бүгүн биһиги студиябытын олох олус кэрэ, олус сырдык ыалдьыттар бииртэн биир ыалдьыттар киэргэтэллэр ол курдук. Салгыы үөрэн долгуйан туран недвижимость столицы диэн хамсаабат баайы-дуолу атыылыыр тэрилтэ риэлтордара бүгүн биһиги эфирбитигэр ыалдьыттыы кэллилэр Ульяна Николаевна Гуляева уонна Роман Павлович Корякин Романов. Үтүө күнүнэн. Здоровалар. Здоровалар. Дьэ, биле этэргэ диэри, аха, билигин бу саас буолан эрэр, онон дьэ дьиэ уот хамсаабат баай-дуол өттүгэр саамай билетэргэ диэри хамсааһын. Хамсааһын тахсан эрэр кеме буолуохтаах. Онон дьоруобуна хөрү хөпкө бу эфири баттаһа кэллигит. Инне гынан истээчилер биттааны элбэх ыйытыылаах буолуохтаахтар. Онон дьэ саҕалыахайыҥ. Недвижимость столицы тэрилтэ уопсайынан оттон бу Дьокуускай куоракка эмиэ дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт бу ырыынакка үлэлээбитэ син балай эмэ буолла быһылаах дии. Дьара ол туһунан кэпсээн эрэ. Биһиги тэрилтэбит недвижимость столица 2015 сылтан ахсынньы ыйтан хаҕалаан үлэлиир. Биһиги өҥөбүтүнэн 458 ыал дьиэлэннэ. 458. Бу хас сыл иһигэр? Бу алта сыл иһигэр. Алта сыл иһигэр. Көрөр эбитэ түс. 500 Онтон биин аҕа үөрэбит. Оны өссө да элбэх дьоҥҥо көмөлөһүөхпүтүн баҕарабыт диэммит манна кэллибит. 18 застройщиктар, подрядчиктар кытта ыкса үлэлээбит. Ону таһынан биһи баазабытыгар тыһыынчаттан тахха бэлэм дьиэҕэ квартиралар, хостор, чааһынай дьиэлэр, даачалар сир участоктарга эмиэ атыылга бааллар. Сир участок дача эмиэ аталыһыахпын сөп. Да, да. Хайдах киһи хамсаабат баай дуол буллааны били куоракка квартира эрэдиһан Оннук работах. Дьиэ участок им барыта хим би хамсаабат боллай. Көннөрү туга даҕаны хуох маннык участогы ижиска бар күннэр участок. Нучалый так пустой участок эми бар. Даже ипотекадан ылыаххын сөп. Участок да. Да, загородной недвижимости. Ипотека буолла даҕаны кырдьык хайдах били дьиэ диэн киһи өйдөбүлү киирэр оччотугар участок эми ипотеканан ылыахпытын сөп. Сөп. Ону таһынан биһиги Сбербаан курдук улахан тэрилтэлэри кытта Россельхозбаан, ВТБ, Алмаас эргиэн бааннары кытта үлэлэһибит. Уонна бу бааннарга заявка ылабыт. Уонна жилищный сертификаттаах буоллаххытына, материнскай капиталлаах буоллаххытына, эмиэ үлэлэһэбит как первоначальный взнос. Мат капиталынан. Да, ага. Ага, онтон булааны бу ыйтан старт продаж бу саҕаланаары турар эбитти. Аха, үс булах буролу хүддер сабыс саҥа дьиэ. Аха. Бу муус устар ыйттан атыга Именно да тахсаллар. Бу ыйга. Бу ыйга дьиэ. Аха. Самай бастыкылара самай сайдан эрэр 203 микрорайоҥҥа 2-1 нөмердээх дьиэ буолар. 203 Аха. Эһиил үһүс кварталга киирэр генеральный подрядчига була АЕП капитал буолар. Оны 203 билэргит буолу өрүс Өлүөнэ өрүс үрдүгэр турар. Оо, олох көстүүтэ хоһуой түннүктэриттэн. Бу бу турар холобура. Көрдөрөр камераҕа Тас көстүүтэ. Тас көстүүтэ бу бар дьиэбит бу манна квартира дэ. Түннүктэр өрүс диэки хайаан тураллар. Икки түгэн. Өрүс диэки. Биир өттө буллаана тиэргэнгэ, оҕолорун биир өттө буллаана өрүс диэки. Ээ, ну что это распашонка дьэ. Икки өттүгэр диэн. Бу микрорайонга буллаҕына икки оскуола тутулла турар. Айы кыһата икки детский сад, детская школа искусств, библиотека тутулла тураллар. Быйылгаттан киирэхтээхтэр. Эдэр ыалларга наһаа үчүгэй микрорайон диэн. Кэпсиибин бэйэм бу микрорайон уже үс сыллар Онтон ити бу икки үс үһүс микрорайон туһунан онда хадары били дьон herге кыкардамын өйдөбүл үөскэн хаалбыт кумахха тутуллубут дьиэлэр диэн. Манна эһиги гарантия курдук туомит эрэннэри оҥорор буоллаххыт Бу үс сыл олоробун син. Онна наһаа үчүгэй. Онна бу дьиэлэргэ үксүлэригэр буоллаҕына дьиэ анныгар стояночный миэстэлэрдээх. Оны ити дьиэҕэ стояночный миэстэлэр атыыга эмиэ бааллар. Квартира ылыаххын сөп, уонна сразу ага, дьиэҕэ киирэҕин, массыынаҕа да олордугут. Онна таккыһын сонданаата Дьиэ анныга массыынан турар. Парков көннөрү паннык парковочное месте курдук болар. Парковочное месте бар. Очоҕуна гараж таҕаны туох таҕаны наада тоҕо. Гараж туох наада улсат үлэҕиттэн айаннаан кэлэн бараҥын сириннэн кириэҕин. Лифкар олорунан этээскэ таххан дьерки бар буолаҕын. Чараас сонуллун да бүтэ Ити омук дойдулар курдук. Мин ааспыкы туоха дьүбүтүм ити 203-ге онно били бу Дьокуускайга бастакы ити маны туох буллаҕа дии сваята хуох тутуллуу дьиэлэр. Онно били туох бар. Аллара подвал курдук этээсэр. Онно нааз ойбутум. Били мен оҕуруу ин коракай да холобурун хиран дыарга киирэ. Били цокольный этаж тем бар. Онно тергенге гаражтар ин турбаттар булла. Терген терген курдук дьиэ турар. Он парковочный местен дьиэн турар. Детский площадка да ин халбах нахачуй. Оҕону күлэйдэтэргэ эдэр ыалгын хачугай. Маннык бэйэтэ туспа микрорайон, маны куорат курдук ти барыта бар. Барыта бар. Маҕаһыыннары да билин элбээн аайреллер. Уна улук бу микрорайон ортотугар оскуолалара детский сада бу турар буллаа Ким даҕаны били курдат сылдьыбат онно кэлэр эрэ дьон кэлэр буллаа Чөмпөр бэйэм бэҕэр Онно Бу дьиэ буллаҕына үс подъездтаах булар. Грузовой 264 квартиралаах подъезд иккили лифтаах, биирэ грузовой, биирэ пассажирскай. Уонна сүрүнэ диэн счетчиктарга дин мобильное приложениены көрөхүн сөп. Мобильный телефонгар киирэн аныгылы. Уонна уотун туккунуун төһөн туккунук барын блин урку курдук хаарскалыын барбаккын. Көрдөкөр болбаккын. Телефонгар киирдин бар болар. Бу дьиэҕэ. Бу дьиэҕэ вот атын хас дьиэҕэ баалар. Клара Цеткина АЕП Капитал застройщик буолла диэми. Кинилэр туппут дьиэлэргэ мен оннук. Телефоҥҥутугар киирэн көрдүгүт, уже счетчик бар. Диэн төлөөннөр күйэһэт. Аны такым мобильное приложение эми төлөххө болу. Сбербанк онлайн киирэн бар. Көрө көрөҕүн барытын Дьиэттэн үрэҕиттэн олорорун тырк гыннара. А, оту жабы манна кайла үчүгэй дьиэбит. Биир икки үс хосто. Төһө буоларый? Сыаната, блин, точно Этиллэлик да? Этиллэлик, аха, оны биһа кэлэҥит кэллэхитинэ барытын кэлдөрүөхпүт, кэпсиэхпит сөп. Маны түрдүн квадраттан 100 квадратыгар да биир 200 хостоохторулуоххутун сөп. Оны стояночный местелери сразу эми урдарыаххытын сөп. Оны самый сүрүнэ бу дьиэҕэ именно ипотека плюс алмаз эрген программатынан бастыкы төлөбүрэ суох полностью ипотеканы Без первоначального взноса. Ити дьон интан наһаа тахтадар Ударыытар хуохайын буоллахтарына да сразу полностью ипотеканы ылыах. Холобура ол хас эрэ икки хосаах квартира хананар буллахына ол 10 бырыһыанын 15 бырыһыанын төлөө диэтэхтэрин ол хас эрэ сүүнэн тыһынчаны билигин Хамнаһына Петер буоллаан ужылаан. Ылар ый айы төлөһөр кыахтаах диэн банк көрөн баран хөбүлэһэр буллаҕына одобрение ыллында уже. Наһаа үчүгэй эбит. Онтон бу билигин тутулла турар дьиэ диэтибит дьэ холобура. Ону булааны 2 тыһыынча хаһан киирэр диэтигит? 2019 сыл үһүс кварталы. Аха. Ону билигин хайдар ити дьон долевойган киирэрин хайдар куттана дьиксини ханыыр дии. Манна гарантияны иин бартын бераҕат. Бу АЯП капитал генеральный подрядчик, ага, надежный. Ага, ылынан ылынан тутан эрэр. Аха, манна 104 кир квартира хаалла. Э, оччо хаалла. 264 квартираттан иччер хаалла. Олох билетерге дери ити бериски курдук барар. Онна Тура хэ баппа. Өссө биир тулунан эрэр дьиэ Свердлова уулуссаҕа харах балыыһатын аттыгар. Атыыга сипсибиэһи диэ тутуллан эрэрси. Аха. Манна бастакы тээһигэр эмиэ массыына турар стоянкалаах буолар. А, олох билигин дьиэлери оннук гынан тутар буолбуттар эбитти. Аха. Онно иккис этээһигэр буоллаҕына аты эргиэн киинэ буолар. Квартиралар үһүстэн 15 этээскэллэр. 15 16 тэстахчы буолар. 15 тэстахчы. Аха. Онно застройщига була тутар тэлтэ ОЖСК. Эме эһиил үһүс кварталга киирэр. Аха. Манна үчүгэй диэн чистовой уонна ремонтна ремонтна. Косметический ремонтна курдук базовый ремонтна. Ремонтна кылыаххын сөп. Аха, оччоҕуна ол хайыы хатабаккабын биле белем дьиэҕэ көһөн киирэр буоллаҕым. Ди Талаҕын бэйэн черновой ылабын ду или базовая дел чистовой отделка. Туохтаахылар сразу уже белем дьиэ буллай. Киир даҕаны олор диэн. Киир да олор. Хортор оннук ылыахтарын сөп. Киир даҕаны олорун ыксыыр киһи хоннук онтон холобура наҕылычы билиэт олоро хүддээх туохтаах хүддэнэрэ хүддээх буллаҕына били бэйэтин таптаабытынан оҥостор эмиэ ордук буоллаҕа. Оны миэстэтэ эме сыандартан ырааҕа уһуох. Харах балыһата элбэх киһи дьыбыта буолу. Олох куорат киинэ Маҕаһыыннар детсадтар оскуолалар барыта чугас турар. Транспортта схемата эмиэ олус үчүгэй диэлэр. Эмиэ ото үчүгэй. Аха, онтон даҕаны атын холобура атын үгүс элбэхчилэргэ эмиэ баар буоллахтара диэн. Так. Вторичный рынокка Вторичный рынок эмиэ бааллар. Үс саҥа дьиэ тутуллан Үс саҥа тутулла турар дьиэ бар Чехов уулусса высота. Бастакы очерата Киирэр быйыл. бүппүтэ. Киирбитэ. Киирэр быйыл. Иккис очерата буолла төрдүс квартал 2019-ка. Киирихтаах онно места продаж болар бу. Хасыңаттан биир неделя биһиэ хаалына киирэн бар Чехова. Чехов уулусса буллаан ити Чехов Каландарашвили перекресток аттыгар турар болар. И аттыгар Саха политехническая школа, 20 школа. Это вон төрдүс оскуола. Вон төрдүс оскуола, Саха политехническая была. Айхал детский досуговый центр. Айхал. И пятая поликлиника бар, бэһис нөмердээх. Ата холобура бу биһигини билигин олус элбэх республикабыт бүтүн олохтоохтору көрүстэ олороллор. Оны кинилери кытары билигин дьиэ атылыһыктарын санана хадьар буоллахтарына дистанционно удаленный Дистанционно удаленно үлэлиибит. Биһиэхэ эрийэллэр. Биһиги бүтэһиккэ диэхпит. Ону хурунарын. Онно ол эрийдэхтинэ биһи специалисттар бартын консультациялыахтара полностью. Эһи удаленно полностью хайыбыт, заявление принимайдыбыт баннарга. Подавайдыбыт. Эһи, например, улуустан кэлиэ да хоқун сөп. Документ биһи электронно сканнан ытаҕат. Оны им бартын консультацияны бартын телефоннан ден берехтара. Специалисттер. Биһи истээчилэр бит төлөпүөҥҥүтүн ыйталлар. Аха, телефоннаргытын. Билэбит телефона хүрбэ 5 15 төрдүн сетте. Аха, онна 715 734. Онна мин нөмерим аҕыс тоҕус сүүрбэ түөрт алта аҕыс аҕыс тоҕон тоҕус сетте. Онно уже аныгылы Инстаграм страница киириэххитин сөп, онно специалисттер бүт нөмердері барта бааллар. Ким диэн Инстаграмҥыт? Инстаграммыт недвижимость столицы диэн суруйдаххытына аватаркатыгар халлаан күөх дьиэлээх Недовы Сити. Недовы Сити диэн бар. Онно киирэҥҥит подпискаланаат, көрөҕүт. Онно актуальное объявление тахаллар. Уларыйа турар күнэ. Ону көрүөххүтүн сөп дьиэни, хөбүлүү көрбүт дьиэҕитин. Оннук же биир специалисттер нөмерин ылаҥҥыт, онно любой специалист кэрийдигиттан ол специалист полный консультация оҥорор иһиэ. Полное сопровождение до получения ключей от квартиры оҥорор. Ата үчүгэй. Он такой атлахачыларга бор босха. Э, Бу босхо дии. сертификат. Босхо, аха. Төһөнү төлүүбүнүй диэри олорбутум. Бэлэхтиибит, эйиэхэ байтиэҥҥиттэр как раз бэлэхтиибит дьыала. үчүгэй. Ылбап булахын аймахтаргытыр даҕаны. Да, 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 Сепсе. да, аха. Маны ханы документ наадата нигин. Список. Ага, список Этих бар бар. документов. Ой, Надо. баһыы Хата болары. дии. Ага. Ну бу Ымсырю. отзыв, отзыв, отзыв диатлабыт ласпы дьоннор отзывтары папката бар, оны Ага. көрүөх көтүнсө. Холобура киһи интеллигент боллааны кэлэн Да, баара мана- көрүөн истиэн хөп боллааны. Бар улустартан бардыттан биһэттен дия ылбыттара. Аха, оны. Маннык- Аймактан дьону көрәшер, о, аймак билер жамут ылбыттара бит индендер. Маннык түгэннэр кытта балаачылар эриэллэр, документтарын барда хайыбыт. Например, Моматтан инериэллэр, билептин тендер кулхан ди. Келбеттер хеп бәләре. Биһи заявлениени беребит банга. Бантан одобрение келер. Оны покупательга берип клиентга. Одобрение от келле бачы сумманы одобрить кынылар. Он первоначальный взнос бача бар ден теркини. Он, например, келер кыгым хук дир. Келер кыгым хук диет например, бикин доверенность сүрүнсө. Манда аймактар им бар боллактарына. Также ол түгенге бола бихия доверенность сүңөр. Бихитер битер елтердерге. Онно ол директор битер Ульяна Николаевна оңороллар. Онно Ульяна Николаевна ол доверенныхынан уже хайыр. Бардыга сүйрө документыгар. Справка подписи. Ол кыма ол тугун барыта химбир ол покупатель кини. Получается, кини улустан келле уже бәтин жете кире алыр. Документы барты хитистяна. Ханны да хоно барба. Справка жете кирен келе. Жана күндү истәчилер бит көрәчилер бит бүгүн биһиэхэ студиябытыгар недвижимость столица диэн хамсаабат баайы дуулу атыылыыр тэрилтэлэһиттерэ Ульяна Николаевна Роман Павлович кэлэн ыалдьыттаатылар уонна дьэ бүтэһигэ бу түмүккэ дьоҥҥутугар эргэҕитиэ баҕаһанаат. Аха. Бу мустар икки күннэртэн, аҕыс күннэригэр дылы биһин недвижимость столица компания хамсаабат баай-дуол онна ипотека нэдиэлэтигэр ыҥырабыт барыгытын. Дьиэлэниэн баҕалаахтарга биһиэхэ бос биһи босхо консультациялыахпыт, ипотекаҕа заявкаҕа ылыахпыт. Уонна бу миэстэтигэр кэлэҥҥит дьиэни уурдарыаххытын сөп. Аха, баһаалыста кэлин, эрийин, ыалдьыттаан. Биһи аадырыспыт куорат киинигэр Орджоникидзе уулуссатын 18 дьиэтигэр 206 206 офистара. Аха. Телефоннарбытын эттик кутук хүрбэ 5 15 төрдүн хэттэ үлэбит киэнэ. Онна мин телефоным аҕыс тоҕус сүүрбэ 36 аҕыс 99 сэттэ. Эрийэҥҥит билсин. Оны мин нөмерим аҕыс 9 6 15 9 9 аҕыс 6 11 6 13 6 11 Роман диэн. Аха, сөп кэлэн Өссө даҕаны элбэх кэпсиэхпит наһаа баҕарбыппыт. Өссө даҕаны кэлэ сылдьар буолаарыҥ. Онна кэлин ыалдьыттаан. Аха. Эһиги ыҥырабыт уонна каракити сэмэй бэлэхпитин. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй быһыы буоларыҥ. Только в магазине «Олимп Мебель». Стенки от 4399, комоды от 2999, спальня от 19 990 рублей. Всегда в наличии огромный выбор столов и стульев, мебели классического дизайна, электрокаминов и матрасов от 3800 рублей. «Олимп Мебель». Невероятно доступные цены на мебель. Адрес в Якутске, Чернышевского, 93. Справки по телефону 747 666. Сааскы сылаас күннэргэ столичнайга кэлэн ыалдьыттаан, таҥас-сап, атах таҥаһа, дьиэҕэ-уокка, булка-алка туттуллар мал-сал уонна да атын табаар арааһа биһиэхэ баар. Столичнай эргиэн киинэ. Күн көрбүтүн барытын биһигиттэн булуоххут. Сааскытыйы радиошоу! Күндү доҕоттор, 11 чааһы сүүрбэһиттэ мүнүүтэ ааста, уоннан дьэ түмүк бүт түмүктene радио шоубут түмүктенere чугаһатар чугаһаан иһэр. Биһиги оттон бу күннэргэ бу Сандал саас акция иһинэн Инстаграммытыгар гитаранан доҕуһуоллаах ырыа күрэһин биллэрбиппит. Бу күрэспит партнера уонна сүрүн бирииһи туруорбут Саха Арсенал маҕаһыын директора бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Аҕыйах кэминэн бу күрэспит финалын кыайыылаахтарбытын кытта кэпсэтиэхпит. Билигин Анатолий Егоровка Анатолий Егоровы кытта кэпсэтэбит үтүө күннэн. Здорово, Хайа Анатолий биһиэхэ бу быйылгы бу бырайыакка ааскытыыга дьэ улахан көмө буолбука басан туран истээччи донны көрөөччүлэр ааттарыттан махталбытын тиэрдибит. Бу ымыр төрдөн үс диэн 12-лээх сааны ылла даҕаны тэрилтэ туруорбат буолла. Онон дьэ улахан махтал. Аха, самай олох били долгутуулаах күрэхпит быһылаах. Аха, киирсиилээх. Улахан онон дьэ салгыы барыта баар буолуоҕа. Аха, уонна онтон Саха Арсенал маҕаһыын туһунан кылгастык биһиэхэ истээччилэрбитэ билиһиннэрэ түһэргэр. Пожалуйста. Бастакытынан мин бу истээччилэри уонна телевидениенан көрөөччүлэри эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бу хандал ааспыт саҕаламмытынан диэххэ сөп. Уонна күндү аҕалары аҕа күнүнэн Онно биллэн туран бары дьэ долгуйа күүтэр хонуктарынааҕар булчуттары, кусчуттары куспут сезон хааланара чугаһаабытынан эмиэ эҕэрдэлиэм. Ровно төрдөн биир күн хаалла диэн. Дьалта. Бултургун бэйэҥ сөбүлүүгүн. Олус кырадахпыттан сааны кыайар буолуохпуттан миин аҕам уһуйан мэлдьи дьаһдьааччы. Оттон ол иһин бу бэйэм эмиэ булту өбүлүүр буоламмын, эмиэ булка сыһаннаах буоламмын бу маҕаһыын арыйарга анаҕа кэлбиппит. Төһөр буолла бу маҕаһыын бэйэтин Маҕаһыын үлэлээбитэ хыл буол хылтан бу кыратык оттара. Былырыын ити февраль олунньу ый үрбэкитигэр арыллыбыт ровно бырааһынньыкка анаан диэби курдук быйыл биир хааспыт хаҥа толлубут хаҥа дьаба атахпытыгар тура үөрэнэ дьабыт онон Тын бу булт диэн хака киһитигэр бу эбигэ хагаттан таптыыр дьарыга буолар буоллаҕа дьэ. Билигин холобура оннооҕор тын былыр диин ас-үөл бултаан ылар буоллахын билигин оттон баҕар кимиэхэ эмит ол көннөрү били дьарык буолун хэп хынньалан курдук гынан баран хорохтор билин даҕаты бултан эмиэ аһыыллар. Ол иһин биһиэхэ хаамытыгар баар. Ол иһин ити бу төһө да кризис бу биһиги дойдубутугар турарын үрдүнэн биир хака киһитэ хаһан бар бултун хин биир оннук аһыыр киһитэ хаһан биир оннук наада ол иһин боллаанаттан бу оннук ханааттан хин биир дьон бу булка тон туох диэх хайби кыратык кэмэ да буолуон сөп биле киниэхэ биле хаатын ыларга эмиэ биле элбэх элбэх талар хир баар донтон эмиэ үчүгэй буоллай холобура барытыттан талан Онто кыдьы холобура бу Дьокуускай куоракка олус элбэх бу маннык булт-салт маҕаһыыннара бааллар диye. Онтон бу Саха Арсеналга киһи тугу булан ылан хөбүн, на туоххам сырын тиийэн хөбүн? Саха Арсеналга дьигинэн ти булкан аллаах олус тен элбэх. Патронтан хагалаан тигир тиийэ хапчаас онно таһынан ти сапчаас онно ти таҥас да кыратык баар онно ти аксессуар олус элбэх онно ти пневматика борстуйдатха воздушка олус элбэх көрүҥэ бар биһиэхэ дьон рынок дииллэр Оннуттан кэллэххэ биһиги үлэһиттэрбит хаһан баар үөрэ көрсөн үбэлээн амалаан биэрэхтэрэ дьоннор холобура буккуллаллар ханнык калибрдаах ылалларын оннук Онус элбэх туох баар ыйытыы баар холобура хайдах сылдьан хатыы сылдьан бултуугун массыынанан араас ну Онно бардыгар ала араас хэп хэбиргэл наада быһылаах туһуна. Мас көтөрө дуу улахан булт олус тин элбэх туохтар бааллар Ону биһиги барытын үбэлээн, амалаан, лицензиялаах буоллаҕына туттаран хаптаран барытын көрдөрөбүт. Оттон билиинэн ылыс диэн элбэх биһиттэн ылбыт киһи бар. Аны таһынан буоллаҕына биһиги билин аныгы үйэҕэ WhatsApp киһи барыта WhatsApp хатаммат. Биһи саалбыт дьону барабарын WhatsApp группалар киллэрэ Сахарсенал диэн. Атыыласпыт киһи атылаһааччыны да. Онно киирэннэр бээлэрэ кыратык итиэттэн Кэлин баар кэҥээтэхпитинэ кулуупка кубулуйар курдук баҕаһына баар. Ол иһэр кэпсэтии араас, ол иһэр даары биһи былырыын хааларгыт оонньобуппут араас оонньуулар, туохтар акциялар буолаллар бэйэбит ол атылаһааччыларбыт иһинэн. Ону таһынан Инстаграмга вовсе дьоҥҥо эмиэ таһаарабыт, ону таһынан группа иһэр эмиэ олус элбэх туох эмиэ туһунан баар. Олох бэйэҕит туспа дьиэ кэргэн курдук эбиккит да. Аны билигин клубная карта диэн таһаардыбыт. Хаалбыт киһиэхэ харааз ол клубная карта туттарабыт, Онон кини биэс бырыһыаннаах чэпчэтиини туһанан сөп. Ханнык баар табаарка, уонна бу ыларыгар бастыгыр хаатыларыгар онтун бырыһыанын уже туһанар чэпчэтиити. Аа, били холбора аныгыска атылаһаргар буолбакка, бу билигин туһанабын диye. Уже чэпчэтиилээх ынанан атылаһар. Ханна баарый бу саха сыналар? Ити буоллаҕына Красильников аатынан уулусса холобура киһи барда космоболу галаксияны билэр. Хынньалан киинин. Ол аттыгар оруобуна турар маннык иккэтээстээх дьиэҕэ онно таһыгар хуруктаах уонна хуолта маннык ыйар туох указатель бар дьэ. Күндү доҕоттор дьэ 11 чааһа 32 мүнүүтэ ааста уонна дьэ тоҕоостоох кэммит үүнэн кэллэ биһиги дьэ ырыабыт гитара доҕуһуоллаах ырыабыт күрэһин бу дьүүллүүр сүбэтэ биһиэхэ бу студиябытыгар студиябытыгар Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания радиотын директора Максим Березин дьүүллүүр сүбэ уонна эстрада ырыаһыта Сахамин Уонна Анатолий бэйэн эмиэ баһаалыста ити дьүүллүүр сүбэҕэ кэккэлэһэ олорунан олорунан кэбис. Ол курдук Саха Арсенал бу сүрүн бирииһи туруорбут ымыр төрдүнү сааны туруорбут Дьэ бу сертификаппыт бу бар. Аата хурулла илик. Аата хурулла илик, ып-ыраас бу. Көрөҕүт. Сертификат на получение ружья охотничьего гладкоствольного МР-43 диэн эттэ. Аата үчүгэйин. Уонна дьэ билигин кыттааччыларбытын дохсун ытыстыһынан эмиэ көрсүөххэ. Уолаттар, баһаалыста студия киирэн манна утары олоруҥ диэн этиҥ, тоҕо диэтэр кинилэр миин истибэттэр билигин мин түннүк нөҥүө Уолаттар баһаалыста киириэхэйин, олорукайын да манна биһиэхэ бу туох барыта бэлэмнэнэн турар. Ой, наһаа үчүгэй бары гитаралаахтар. Дьэ, дьэ, дьэ. Ырыа бөҕө истэбит билигин наһаа үчүгэй. Аха, наушникта кэтиҥ. Аха. Дьэ, оннон тон билсэн саҕалыаххайыҥ. Аха, дьэ, бастатан туран бу микрофону аха, бу микрофону иккиэн маннык хаҕырыта сылдьаҥҥыт. Аха. Чэ, отон бастатан туран бу кыайыылаах үрдүк аатын ылан биһиги иннибитигэр бу дьүүллүүр сүбэ иннигэр көрөөччүлэр иннилэригэр кэлэн олороргутунан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Хайаҕыт кыайара биллибэт. Сертификаппыт бу ким даҕаны аата суруллубакка турар, ыраас. Ону мантан дьэ бүгүн эһигиттэн биир киһи бу сааны тутан барыаҕа. Дьэ, бастаан дьэ бэйэни билиһиннэрииттэн хаҕылыхайын баһаалыста. Мин атым мин атым Евгений диэн Тихонов. Үөһэ Бүлүүттэн сылдьабын. Айаннаан кэлбитим. Үөһэ Бүлүүттэн анаан минээн айаннаан. Анаан минээн. Дьэ манна киирсээри. Хаһан хаһан айаннаан кэллиҥ? Ото бу хасырдык эбит. Вай, наһаа үчүгэй дии, аха. Аха. Дьэ алгыы. Мин атым Александр Соломонов диэн Хаҥаластан айдьабын Улахан Аантан. Улахан Аантан киирдиҥ. Бу баһасырда эмиэ кэллим. Аха. Сөп, наһаа үчүгэй. Сөп, уонна биһиги этэр кытааччыпа. Мен булаҕына Дьяконов Роберт диэммин. Уус Алдан Тумултан сылдьабын. Тумултан киирдиҥ? Тумултан. Мен булаҕына манна колледж культуры үөрэнэбин. Дьэ, ол курдук биһи радиобытын нек араас республикабыт араас муннуктартан истэн да истэллэр эбит араас муннуктан барыттан киирбиттэр бүгүҥҥү финалга диэххэ. Дьэрэ, финалга бу эһиги үс бастаҥ бастыҥ самай элбэх хөбүлээбит истээччи көрөөччүлэр истээччилэр хөбүлээбит дьонноро буолаҕыт. Нучча элбэх лайктаах буолаҕыт. Онон дьэ тун уталыппакка биһиги ырыаларын истэбит дьара бастакынан дьүүллүүр сүбэ эмиэ болҕойобут. Дьүүллүүр сүбэ олох болҕойон олорор. Евгений Тихонов, Үөһэ Бүлүү. Дьара Ати ыллыыр кэмигэр пока ити кыратык мэһэйдэспэк гына гитаратын туора тутуохутун сөп. Аҕар иссен биэриэхпитин сөп. В плавнях шорох и легавая застыла чутко. Ай да выстрел, только повезло, опять не мне. Вечереет, и над озером летают утки. Разжирели утки осенью в большой цене. Снова осень закружила карусель мелодий. Охочусь, с ветерком по нотам прокачусь и сыграю, если я еще на что-то годен. И спою вам, если я еще на что-нибудь гожусь. Я помню давно учили меня отец мой и мать. Лечить так лечить, любить так любить, гулять так гулять, стрелять так стрелять. Но утки уже летят высоко, летать так летать, я им помашу рукой. Летать так летать, я им помашу рукой. Браво! Евгений Тихонов! Явлю! Бэйиҥ ыллыыгын да? Аты бэйэм Тугунан дьарыктанаҕын ханна үлэлиигиний? Детдомҥа үлэлиибин. Оҕо киинигэр ити хатан бөлөх бар дии. Роман Гаврильевичтыын коллегаларбыт, мин онно иитээччинэн, воспитателинэн үлэлиибин. Оҕолору ырыаҕа дьүһүйэбин, оҕолор музыкаҕа, гитараҕа сыһараатыыбыт. Бу биһиги күрэспит, күрэспит туһунан хантан Истибиккиний? Аа, ити быраатым ыыппыта миэхэ. Ити ту Инстаграм тугун көрөн баран быраатым ыыппыта уонна манна боруобалаан көр диэн. Ону видео аны булаана саа сүүйүүлээх диэн истэн баран мунанам били специально сааны ууран, батуруону ууран, саа таҥаһын, эр кус таҥаһын кэтэн это били тула хаос болдун диэн мин уонна бу ырыаны талбытым. Бэйэм классиктары сөбүлүүбүн Высоцкайы, Разумбаумнары гиннэри ыллыыбын. Та хахалы да ырыалардаахпын эмиэ бэйэм айабын. Э, наһаа үчүгэй. Ол үчүгэй дьэтон уолаттар конкуренция бар баала, бар баала. Тәлги уонна Хаҥалас уола Александр Соломонов. Микрофону арый берекка. Бар, аха. Дьэр Александр ырыатын истиэхэйиҥ. Хоспор мин соҕотоҕун чуҥкуйан олороммун эйигин илиибэр ылабын Эн кэрэ нарын ырыаҥ көттүн ыраах сылларга көттүн тохтуур диэни билбэккэ Ылла, ылла, ыраас ыраас санаанан Иэрэй, иэрэй мин гитарам Оргууй илиибэр ылан, тыылыстаргын тардыалаан Араас дорҕооннору таһарабын Ылла эн миэхэ ылла эдэр саас ыллыыр ырыатын Ылла көтүй кыйраах саҕахха Ылла ылла ыраас ыраас санаанан Иэрэй, иэрэй эн ыраахха Ылла, ылла, ыраас ыраас санаанан Иэрэй, иэрэй мин гитарам Иэрэй, иэрэй мин гитарам Браво! Хаҥалас уола Александр Соломонов биир дойдулааҕа Александр Хамсонов айыы уола ыллаан хаалларбыт, айан хаалларбыт ырыатын наһаа үчүгэй. Бэйэҥ тускунан кып-кырдык ырыанан дьарыктанаҕын, бэйэҥ тугун дьарыктанаҕыный? Ата оҕордоох ыллыыбын. Концерттарга эгин дэриэбинэҕэ кыттааччым постоянно. Убайдарым эмиэ ырыаһыттар, бары гитаристар эгин диэбит курдук. Олору көрөн үөрэммитим бэйэм самоучканнан. Самоучканнан. Айыы уолун ырыатын оҕордоох ыллыыбын. Атаак билигин сөбүлээн байбах мин ырыаларын ыллыыбын элбэхтэ. Сэр. Тара уонна бириэмэбитин уһаппакка кэҥэппэккэ Самай эдэр кыттааччыбытын кииребит. Роберт Дьяконов, Уус Алдан представителэ Дьолло Дьокуускай куораттан. Кэскил Баишев репертуарыттан Харысхалым. Түүн үрүҥ сулустар кистэлэҥ суолларын сиридиллэр соҕотох сууйбут сырдыгый илиҥ толкуйдарын үллэстэ арай миэхэ түөспэр бар Минин кыра оҥоһулар Ол эрээри суолталаах Сахалы харысхалым Өбүгэттэн сиэттэрэн Итэҕэлим туоһута Өрө тутар буоламмын Өрүкэтэ сылдьабын Куруук кэтэһэр үөһэттэн Туох эрэ көмөтүн хас бирдиибин. Өрүтүнэн тирэхтэ Сүрэҕэ итэҕэйэринэн Арай миэхэ түспэр бар Мин кыра оҥоһулар Ол эрээри суолталаах Сахалыы харысхалым Өбүгэттэн сиэттэрэн Идэҕэлим туоһутун Өрө тутар буоламмын Өрүкэтэ сылдьабын Роберт Дьяконов, Уус Алдан, Дьокуускай городтан Уус Алдан представителя Дьара дьүүллүүр Лоустук Микрофону үчүгэйин диэн. Микрофону дьүүллүүр сүбэҕэ дьэ туһаайабыт уолтар кытыы микрофону. Мин бардым диэххэ. Николай Николай салгыы көрөөрүҥ ону. Алгыы 12-ге эмиэ көрсүөхпүт. Дьэ ол үлэ бөҕөтө ол иһинти барда дьэ. Сөп. Те оннутан тыл бэриллэр дьүүллүүр сүбэҕэ оннутан хайда быһаарабытый? Кыратык тахса ыһыдьан наада да эһиэхэ сүбэлэһэр. Ити үлэлээбэт хомойуох иһин. Бу маны Аха, инникке иһиллэр иһиллэр аха. То бастатан туран конкурсаннары исиэхпитин аадылиибин бу күүстээх санааны ылынааҥҥыт маннык эфиргэ кэлэн аудиториябытыгар ыраахтан чугастан айаннаан кэлбиккитигэр онно бүгүн аҕа күнэ аҕа күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна бүгүн бу эфиргэ көрдөххө эдэриттэн бу орто сааһыгар тиийэ хайдар маннык көлүөнэ хитимэ көстөр Чубай ис сүрэхтэриттэн маннык ырыалара тахсар. Онтон була конкурс туһунан бэйэм эттэхпинэ конкурс под гитару диэн ол иһин мин вокальный данныйдар наһаа көрө сатаабатым. Дьиҥ ис бу гитараны гитараны кытта хайдах дьүөрэлээн ырыа тахсарын сыаналаан көрдүм. Онуттан Токуйдаан көрдөххө төппирииһи эдэр киһиэхэ биэриэм этэ дии санаабытым бэйэм тус бэйэбэр. Гынан баран били гитараҕа оонньуур туга тиийбэт курдук опыта. Онтон булаана бу Евгений ыллаабытыгар булаана дьиҥ чахчы бу гитаранан олорон эрэ ыллыыр кыахтаах уонна ыллыыр ыллыыр диэн бу исиһиттэн таххара диэн мен бэйэм куоласпын бу Евгенийгэ үрэх маарам. Сөп оччо аһаҕас куоластааһын буолар буолла. Аһаҕас куоластааһын буолар буолла. Дара салгыы тыл бэриллэр аһаан Мен буллаҕына эмиэ бу билигин бу тыыннаахты истэн баран эмиэ толкуйга түстүм. Онтон дигинэн бу конкурс Инстаграмҥа биллэриллибитэ. Онно буоллаҕына хайда бээтин этибитин учуой таха подача да хайда уллубута хайда хомбута. Ону улаан бу Евгений Федюгна Горконов бултуур таҥастаах олорон хаатын ботуруонун ровно ити конкурс ис хоһоонугар бу бу хаабириис табалаата булка сыһаннаах диэн конкурс буолар холон тилбээмити хаатырубут киһи буоламмын этэбин онон хаддара онно билигин бу оонньуура ыллыыра онно хаддара бу туох диэххэ сөбүй оттон артыыс долгуйаһан иһин биир кимиэхэ баҕар баар сыыһа халты таххар ол гынан бараммын ити мин инстаграмҥа видеоны көрөн бараммын уонна билигин бу оонньуурун тыыннаахтыы истэн баран хаддара Евгения көрбүт эмиэ куоласпын биэриэхпин баҕарабын. Сөп Анатолий махтанабыт уонна биһиги радиобыт директорыгар Максим Викторович. Тон Инстаграмын көрдөх олусеннан талааннаан бары дьоннон кыттыбыттар. Элбэх участник, сүүсчэ участник кытынна. Оннуттан бары даҕаны үчүгэй талааннаах оҕолор кыттыбыттар. Оннук үксэйдэр өттө кыттыбыт эбит. Оннуттан киһи хайдаара көрөн ордааҕын үөрэр уонна бу лайк ылбыт хаама элбэх киһи сөбүлүүр лайк туруораннар кэллэхтэрэ дибиһиэхэ. Оттон кырдьык Инстаграмынан истэргэ атын эбит. Манна кэлэн олорон иһиттэхэ. Онно оттон били туох диэн этэр манна тус-туспа бэйэлэрэ стиллэрэ да атын. Онно холоруллуу стиллэрэ биир киһини холобур Пардовскай диэх көһөп курдук да биир буоллаҕына лирическэй лирическэй ырыа диэх көһөп биир патриотическай. Онар ери хайысхалара атын онтон туотунан оттон мин туоттун күн гитаралан эми гитараны эми боростойдук анньуун олин туох диэмин көрөбүн куолас голосовой данная слух оннотон профессионализм өттүн көрдөхпүнэ араската куоласпын Роберка биэриэхпин баҕарам тоҕо диэтэххэ киниэхэ. Куолаһа үчүгэй, оннуттан мелизм баар, туох баар, этийэр үчүгэй слуховой өттүнэн кини ордук курдук мен анаабар. Оты биһиэхэ бу дьүүллүүр сүбэҕэ маннык бу маннык критерий баар диэн биһиэхэ холоро эппэтэхтэрэ. Ол иһин биһи туох диэн ханыырбытын бэйэбит эттэхпит дии. Ол иһин түмүн тус бэйэм ол конкурс под гитару, под гитару диэн ол тугунан Ото ол иһин эмиэ араас эйгэлээх биһиги дьүүллүүр сүбэни бу манна ыҥыран олоробут тоҕо араас өттүттэн киирэн көрдүннэр диэн. Онон бүгүн биһиэхэ дьүүллүүр сүбэлтэн 2-1 ахсаанынан Ото эйгэлэр эйгэтинэн хин майгыннаан Толик олор гитараҕа радио үллээбитэ. Гитараҕа оонньуубун. Би радио үллээбитэ. Оонньообута мелодист, аны хин бары сыаннаах ос музыка. Анатолий Үөрүүнү кытта. Бу эпитин курдук кус сезона чугаһаата. Онно уопсайынан тон хаҕа киһитигэр олус диэн наадалаах оҕотугар хиэнигэр хаалар буолар холобура. Мин билигин даҕам хааларын идиһэддэбин диэн. Ол курдук эйиэхэ үөрүүнү кытта бу Дэ кыайыылаахпытын Абдалиевит уонна биһиэхэ иккис уонна үһүс миэстэлэргэ финалистарга эмиэ мас финалга киирбит кэскиллээх өссө да кыттар буолун биһи маннык конкурстары эһиил эмиэ тэрийиэхпит оннуттан Осенан биһи радиобутун истин диэхпин баарабын оннуттан маннык конкурстарга хоптоохтук кыттын диэн тураммыт Уус Экспо аатыттан эһиэхэ 5 тыһыынчалаах сертификаттар. Быйылгы бұл сезонун наһаа үчүгэй хагалыр болдук баһа. Уоннан манан Салах бардар. Затан уолаттар бүгүн кэлэн кыттыыны ылбыккытыгар бу биһиги долгуммутугар бэйэҕит болҕомтоҕутун ууран эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан кыттыбыккытыгар барыкытыгар барҕа махтал тиэрдэбит. Те бары олоробут, аха. Өссө төгүл аха кыайыылааҕа эҕэрдэлибит онно билигин бу биэриибит түмүгэр өссө төгүл биһиги партнербутугар Саха Арсенал маҕаһыыҥҥа ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Уонна дьүүллүүр сүбэҕэ биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаабыт кэлээбит. Аха, Максим Березин уонна Сахамин уонна Саха Арсенал маҕаһыын директора Анатолий Егоров. Уонна кыайыылаах ырыатын бу бириэмэҕэ бу чааска истиэхиҥдэрэ. Өссө биир ырыаны. Евгений, пожалуйста. Уже спокойно. Эбэтэр Бу бу бити хесөпкө заметили бардовскай буоламмын мин хахалыы ырыам эмиэ нууччалыы соҕус туохтаахтар быһыылаах. Ветераннар диэн бэйэм ырыабын ыллыырбар көҥүллээн. Эги ветераннар сэрии уотугар буспуттар тылга чыктыр муҥун Өр үлүгэрин көрсүбүттэр Инчэҕэй тирбэҕэ курдук син Ууланан быстыбатах Үлүгэри өрүүнү барытын Үтүмэнин көрсүбүттэр Бэтэрээннэр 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 Улуу Кыайыы буойуннара Буойуннара Бэтэрээннэр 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 Күүстээх үлэ геройдара. Махтал. Күнү доҕоттор кырдьык даҕаны. Аха, кый күнүгэр ырыа аҕыйах, наһаа үчүгэй ырыаны бэлэхтээбиккэр эйиэхэ эмиэ Евгенийгэ өссө төгүл махтал буолуохтун. Күнү доҕоттор уонна түгэни баттаһа диэххэ биһиги баарыын ысымыс күрэх ыыппыппыт. Манна биһиэхэ барыта холбоон 46 эппиэт киирдэ, онно анаабыт курдук биир соҕотох истээччибит сөптөөх эппиэти биэрдэ. Ол курдук биһиэхэ А3 килиэккэҕэ кистэнэ сылдьыбыта. Кини Вид-центр Casual Style маҕаһыынтан радиоприемник сиэн ылла. Онон бу бүгүҥҥү кыайыылаахпытын эмиэ эҕэрдэлиибит. Кини бүтэһик нүөмэрдэрэ. 11 13 диэнинэн бүтэр. 11 11 13 ону бу кыйылаҕа кытары сибээстэһиэхпит. Оттон бүгүн кырдьык даҕаны олус бэртээхэй бу сааскытыйыы бырайыакпыт түмүктэнэр чааһыгар тигинээн тиийэн кэлбит бириэмэ 5 час биллибэккэ даҕаны ааста диэххэ. Бүгүн уопсайа биһиги радиотыгар уопсай бирииспит фондата аҕыс тыһыынчалаах, аҕыс таха тыһыынчалаах солкуобайдаах бириис оонньонно. Уоннатон бу бириэмэҕэ биһиги партнердарбытыгар махтанарбыт тоҕоостоох буолуо дии саныыбын. Ол курдук Весна на НВК Сандал саас бырааһынньыктааҕы акцияны өйөөтүлэр генеральнай спонсордарбыт Дьокуускай аэропорда Саха сирин тутааччыларын түмсүүтэ Саха нефтегазбыт акционернай общество спонсордарбыт Орто дойду гостиница Блеск национальнай товар маҕаһыына Дьокуускайдааҕы хлебокомбинат Олимп мебель маҕаһыын Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академията, Стерх уонна Сахаминстрах страховой компаниялар, Офсет полиграфия тэрилтэтэ, Алмаз эргиэн банк, Столичнай атыы-эргиэн киинэ, Азбука маҕаһыын, Саха спецтехника тэрилтэ, Көмүлүөк национальнай иһит маҕаһыына, Индустрия спецодежда маҕаһыын, Недвижимость столицы риэлторская компания, Стройград тутуу табаарын маҕаһыына, Антария Гостиница. Гостиница. Рикер атах таҥаһын маҕаһыына, Ситиһии академията, вид-центр, casual style маҕаһыын уонна биллэн турар бу биһиги сүрүн бирииспитин туруорбут. Саха Арсенал маҕаһыыҥҥа уонна Анатолий Горовка барҕа махталбытын тиэрдэбит. Эһиги күндү доҕоттор баар буолаҥыт бүгүҥҥү биһиги эфирбит эһиэхэ анаан бу бэртээхэйдик ааста. Көрсүөххэ диэри барҕа махтал буолуохтун. Сөп оннатын Лена биһиги дьэ үллэн бүтэрбит 5 минута хаалла бүгүн дьэ этэргэ ньуччула тэхэ отстрелялись диэбит да уонна Салгыы онтон манан барыта түмүктэммэт. Бу билигин 12 чаастан павильонтан эмиэ быһа холбонуу буолуоҕа. Онон телевидение нөҥүө НВК ханаалга уонна Маман ханаалга быһа эфиргэ эмиэ үлэлиэхтэрэ. Ол курдук павильонтан быһа эфиргэ тахсыахпыт. Ол кэнниттэн күнүс биир чаастан бу Орджоникидзе болуоссакка эмиэ эһиэхэ анаан Сандал саас проспект Весна диэн эмиэ бэртээхэй тэрээһин Саха государственнай эстрада театрдарын артыыстара кыттыылаах улахан кэнсиэр буолуоҕа кэлэн көрүҥ сэргээҥ. Итиэннэ күнүс үс чаастан түөрт чааска диэри Snow Voice уонна Галя Виноград эһиэхэ анаан эмиэ бэртээхэй настроениены бэлэхтиэхтэрэ. Онтон түөртэн аҕыс чааска диэри дьэ кэтэһиилээх күүтүүлээх Бу билиэт тэҥнээһинэ буолуоҕа купон ылбыт күндү көрөөччүлэр истээччилэр хайаан даҕаны эмиэ көрүҥ истиҥ. Уоннаттан киэһэ шашкаҕа быһа эфиргэ эмиэ турнир буолуоҕа. Сааскытыы радио-шоуну бүгүн илээн саҕаланыытыбыт Уолгут Николай Гоголев. Улахан уолгут Ахтылҕан Петрович. Уонна кыыстара Лена Петрова биһигини кытта бииргэ олун биһиги долгумутун истин. Сааскытыы радио-шоу манан түмүктэнэр. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри!